warahmatullahi wabarakatuh. نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ومن والاه. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Phon-phon that marilah sama-sama geutanyoe ucapkan puji dan syukur keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah mantong neubri umu panyang, sehat badan dan pikiran keupada geutanyoe bandum, sehingga malam nyoe ka dapat geutanyoe peugét saboh acara nyang mulia, yakni acara dakwah Islamiyah dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan deungon beureukat acara geutanyoe malam nyoe, geutanyoe bandum nyang ka hadir keunoe beugeuampuni desya oleh Allah dan beuseulamat iman geutanyoe bandum watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada seluruh sanak keluarga dan sahabat beliau sekalian, para alim ulama, baik pun nyang ka neuwoe bak Allah ataupun nyang mantong tinggai sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Hormat dan takzim geutanyoe keupada Yang Mulia gurée geutanyoe bersama, abi serta umi. Mudah-mudahan beliau selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan geubri keukuatan untuk geupimpin geutanyoe keupada jalan nyang baik. Yang mulia gurée-gurée kamoe bandum nyang ka hadir pada malam nyoe, tokoh-tokoh masyarakat, para dewan guru, para santri, anggota pengajian majelis taklim, pemuda dan pemudi yang begitu kompak geupeugét acara nyang lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe geubeurkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beutateumé puasa di buleuen Ramadhan nyoe deungon sempurna, beuseuhat geutanyoe bandum, beupanyang umu, beuseuleusai tapuasa hingga tateumé keudeh uroe raya, dan lheueh uroe raya singoh geutanyoe akan talanjutkan keumbali peungajian. Jadi malam nyoe geutanyoe bukon pre beuet untuk seulamanya, tapi pre beuet seumeuntara untuk tasambot bulan Ramadhan. Seubeunarnya nyang leubeh göt buleuen Ramadhan cit bék tapre beuet. Nyang leubeh göt. Cuman karena geutanyoe na macam-macam kesibukan nyang laén, kan ya? Nyang göt that cit bèk tapri. Karena beuet dalam buleuen Ramadhan leubeh le pahala daripada tabeuet di luwa Ramadhan sampai 700 kali lipat. Ibadah di dalam buleuen suci Ramadhan geuganda pahala lé Allah sampai 700 kali lipat. Maka nyang göt that cit bèk tapri, tapi sang na lôn deungoe-deungoe sinyal bunoe, lam puasa teutap na pengajian, ya. Na, alhamdulillah. Nyan payah teuken teureutôh. Ya, teureutôh dah, le that pahala. Mi, meunyoe uroe laén, lam buleuen laén, tabeudôh dari rumoh tajak ikot pengajian u dayah, dalam saboh langkah geuhapus 90 boh dosa dan geutamah 10 boh pahala, serta geuangkat 10 boh deurajat, meunyoe dalam buleuen Ramadhan jiôh leubeh le daripada nyan. Meunyoe di luwa buleuen Ramadhan, saboh langkah tabeurangkat tajak tuntut ileumèe, boh tajak beuet, boh tajak deungoe ceuramah lagèe malam nyoe, saboh langkah geuampuni 10 boh dosa dan geutamah 10 boh pahala, serta geuangkat 10 boh keubaikan. Di antara laén, ureueng jak beuet han meuninggai di luwa Islam. Ureueng jak beuet meunyoe meuninggai dalam cita-cita beuet sabe dalam até, hana geukoh beuet, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri lôn beupanyang umu, adak beuka tuha, adak beubungkôk, adak beuka capiek, lôn oi, ya Allah, bak dayah. Han jeuet lôn jak lôn yue mè bak aneuk, lôn yue ba bak cucoe, lôn meutungkat-meutungkat, ya Rabbi. Sigohlom Allah geucok nyawöng lôn mantong punyueng lôn geumeudeungoe, teutab lôn jak deungoe ceuramah agama dan lôn jak deungoe pengajian-pengajian." Meunyoe lagèe nyan neutanom dalam até droeneuh mi, meunyoe meuninggai droeneuh geubri pahala syahid oleh Allah tanpa hisab masuk syurga. Yadkhulul jannata bighairi hisab. Ureueng nyang meuninggai teungoh beuet geujok pahala syahid. Bukon syahid. Ureueng syahid hana pumanoe, hana geuseumayang, hana geupeukafan. Tanom wajéb supaya bèk meuganggu ureueng laén nyang udép. Meunyoe manyét hana geutanom mi, watèe neujak droen bak mon kapha ureueng inan siblah na yo. Oba neueu idéh ka ulèe sagoe jih ka hu-hu lé asèe. Na hina tanyoe? Hina. Orang Islam, orang yang mulia, wajéb tanom. Nyang hana wajéb tanom ureueng murtad. Nyan geupeugah dalam kitab fikih, ureueng nyang murtad hana wajéb tanom, jeuet peumpeuen binatang. Óh maté jeuet peumpeuen binatang, kadang tanyoe na peulara seungko. Ha, na tapeulara baci. Ha? Na ureueng meuninggai dalam keuadaan murtad, beungéh keu agama jih, beungéh keu nabi jih, dipeubrôk Allah, dipeubrôk Al-Qur'an, nyan meunyoe maté, boh taloe bak aki, hu lam kulam seungko. Dipajoh lé binatang. Na dosa geutanyoe? Hana, memang lam huköm lagèe nyan, ureueng murtad hana mulia. Nyang ka tateumé padum boh ilèe ureueng-ureueng nyang meurumpok pahala syahid. Nyoe ci lôn itong ilèe ladôm teuk, meunyoe hana habéh geusambông lé Abi. Pertama, ureueng nyang meuninggai dalam keuadaan meununtut ilmu Allah. Ya. Nyang ka tateumeung di dalam kitab, tidak ada ibadat yang diberi pahala oleh Allah yang setara dengan perang sabilillah, melainkan menuntut ilmu dan berbakti kepada ibu bapa. Nyan santeut meurumpok ngon pahala jak muprang. Maka ureueng nyang meuninggai dalam dayah, meuninggai teungoh beuet meurumpok pahala syahid. Ka saboh. Nyang keudua, meurumpok pahala syahid ureueng inong meuninggai pada saat melahirkan. Dua. Nyang keulhèe meurumpok lom pahala syahid ureuëng nyang meuninggai jipeukeunong sihir lé ureuëng laén. Ha? Iboh peue kheun mantra, iboh mantra lé gob. Payah ék-ék bintéh malam, payah poh-poh droe, meurumpok pahala syahid. Keumudian meurumpok lom pahala syahid ureuëng meuninggai dalam keuadaan teumutông. Tutông rumoh, tutông ngon gobnyan, abéh umu. Keumudian ureuëng nyang meuninggai dalam ie buhuek, nyan lagée tsunami baroesa bak geutanyoe. Keumudian meuninggai lom dalam keuruntuhan, geumpa meuseubée geutanyoe meuninggai, atau hanjeuet geuteubiet lagée rumoh-rumoh ureuëng kaya. Ureuëng kaya rumoh pintoe cukôp kong, jeundela geupakée beusoe lom keu jeurijak. Óh ban tutông rumoh, pintoe hanjeuet geubuka, rot tingkap hanjeuet geuteubiet. Ka geuboh jeurijak beusoe. Meunyoe rumoh geutanyoe rumoh ureuëng gasien, tadrueng tingkap, tadrueng geutanyoe. Tapi kareuna rumoh lagak that, nyoe keu bala keu ureuëng kaya. Droe-droe geuhabéh lam rumoh hanjeuet geuteubiet. Geuboh jeurijak beusoe ngon bék tamong gob, teunyata hanjeuet geuteubiet droe. Mi meutuah nyang berbahagia, nyan meurumpok pahala syahid. Keumudian meurumpok lom pahala syahid ureuëng meuninggai keunong peunyakét taun. Meuntang meucrét. Meurumpok lom pahala syahid. Cuma meunyoe ureuëng meurumpok pahala syahid, beda deungon ureuëng syahid. Pat beda? Di donya. Di donya ureuëng syahid hana geupeumanoe, hana geuseumayang, hana geupeukafan. Uroe akhirat, ubena desya bandum geutanggong oleh Allah. Ubena desya geutanggong oleh Allah, gobnyan tamong syeuruga tanpa hisab. Watée maté hana sakét, uroe akhirat 50 boh teumpat fasal qadha, teumpat peuriksa di Yaumil Mahsyar. Dalam saboh-saboh teumpat nyan geupeuriksa minimal 1000 thon. 50 boh fasal qadha, 50.000 thon minimal. Nyan hana piôh bak teumpat nyan ureuëng syahid. Lewat nyan geutanyoe akan taék Siratal Mustaqim. Taék lagée nyoe 3000 thon, rata 3000 thon, tatreun 3000 thon, jumlah 9000 thon peurjalanan Siratal Mustaqim. Jumlah 59.000 thon peurjalanan dari pintoe kubu keu pintoe syeuruga minimal. Tapi ureuëng nyang syahid dan nyang meurumpok pahala syahid, yadkhulul jannata bighairi hisab, masuk syeuruga tanpa periksa-periksa. Na bahagia ibu ureuëng beuet? Ureuëng jak beuet meurumpok pahala syahid. Dan ureuëng jak beuet seulamat iman. Geujamin oleh Nabi, ureuëng jak beuet seulamat iman. Nyan ata peunteng that nyan ibu bapak sekalian. Karena ureuëng nyang hana seulamat iman kekal dalam neuraka seulama-lamanya, hana ujong buet. Maka peujuangan geutanyoe hamba peurtama sekali adalah iman beuseulamat. Nyan leumo sa. Beutugoh-tugoh that geutanyoe bak mayang-mayang, bak meucanda-meucanda, tatakot deungon sikrek narit rhot u luwa Islam. Beutugoh that. Meunyoe meuninggai dalam keuadaan kafé, kekal dalam neuraka, han meuteumé com bée syeuruga sama sekali. Tapi meunyoe seulamat iman, walaupun le maksiat-maksiat nyang talakukan, nyang namun ureuëng mukmin hana nyang kekal lam neuraka. Ujong-ujong teutap tamong syeuruga. Tapi meunyoe hana seulamat iman, hana pat peugah hai Abu, seulama-lamanya di dalam neuraka. Hana geuwöng lé. Maka geutanyoe beuna tabaca sikrek doa geupeugah lé Nabi, soe nyang baca doa nyan walau dalam siumu udeb sigoe, ureuëng nyan geupeugah lé Nabi han meuninggai di luwa Islam. Sikrek zikir nyang geuajarkan oleh Nabi, soe nyang baca doa nyan walaupun sigoe geubaca dalam siumu udeb, ureuëng nyan han meuninggai di luwa Islam. Syekh Barsisa dan Syekh Bal'am geupeugah lé Nabi, nyan dua droe ulama besar di kalangan Bani Israel. Meusigoe hantom peureunah geubaca doa nyoe, zikir nyoe. Peue zikir nyan, Umi? Inoe tabaca sigoe sapoe. Seumoga Allah geubri geutanyoe beuseulamat iman. Bismillahirrahmanirrahim. Umi deungoe ilée lôn baca, nanti takheun sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam. Segala puji bagi Allah nyang ka geubri nikmat keupada geutanyoe dan ka geupeutunyok geutanyoe keupada agama Islam. Geupeugah lé Nabi, sigoe tabaca doa nyan dalam siumu udeb, geutanyoe han meuninggai di luwa Islam, insya Allah. Syekh Barsisa dan Syekh Bal'am bandua maté kafé dan ureuëng nyan hantom peureunah meusigoe geubaca doa nyoe. Jinoe tanyoe baca sigoe sapoe, tameudoa bak Allah tanyoe bandum beuseulamat iman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam. Segala puji bagi Allah nyang ka geubri nikmat keupada geutanyoe dan ka geupeutunyok geutanyoe keupada agama Islam. Nah, singoh tinggai tabaca keudroe. Meunyoe tuwoe tinggai tanyong bak Abi, peue nan Abi doa nyang geupeugah lé Abu Buklam, "Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam." Walaupun geupeugah lé Nabi siumu udeb sigoe tabaca, tapi tabaca beuseuring leubeh göt. Ya. Óh tabaca geujok pahala keu geutanyoe dan amphon dosa. Mi meutuwah nyang berbahagia, sigohlom tamarit panyang teuntang peupisahan geutanyoe dan menyambut bulan Ramadhan, lôn peuturi droe ilée bacut, walaupun bunoe Abi ka lheueh geupeugah, nyan gurée lôn di Seulimeum, nyan bahasa Abi, ya. Bahasa tawadhu. Bahasa tawadhu. Kamoe sigoe-sigoe di Seulimeum, ya, sigoe-sigoe sapat bilék bu. Awai sigohlom tsunami, watée-watée masa konflik, sering lôn tuan jak ceuramah keunoe u Pidie. Aceh Utara, Aceh Timu sering. Cuma watée barosa ka tsunami, lôn tuan dari dayah Seulimeum woe u Lhok, peudong dayah di Lhok, dan Abi ka padum-padum goe ceuramah keudeh u Lhok. Malam nyoe geulakée meutaleh buet. Jadi meunyoe han lôn jak, beungéh sabab gobnyan ka dua goe jak keudeh. Jadi malam nyoe mau tidak mau harus jak. Nyoe Abu harus jak bak teumpat ilôn. Ilôn ka dua goe kujak bak droe. Geuteu'oh ata awai. Geuteu'oh ata awai ngon bagah lôn jak. Adak hana geuteu'oh lôn jak cit. Mi meutuwah, watée ka tsunami barosa, lôn piôh ceuramah leubeh kureueng na 12 thon. Maka kadang-kadang adik-adik di sinoe hana meuturi lé ngon lôn. Mungken meunyoe ureuëng-ureuëng tuha awai sering geudeungoe, ya, ceuramah Teungku Zulbahri sering. Tapi meunyoe aneuk-aneuk miet, mungken hana meuturi kareuna 12 thon lôn tuan piôh ceuramah. Pakon lôn piôh, memang watée tsunami barosa, dayah geutanyoe di Lhok abéh total. Tinggai hanya pondasi saboh, pondasi bilék nyan nyang tinggai saboh, laén abéh bandum. Kareuna bak dayah geutanyoe, lam dayah ié leubeh kureueng na 8 meter geulumbang, 8 meter. Jadi meunyoe bangunan nyan abéh nyan trok bak ubong. Santri alhamdulillah seulamat kareuna bak keue dayah geutanyoe na goh manyang. Jadi santri plueng mandum keunan bak goh nyan alhamdulillah seulamat. Lôn tuan, ibu bapa sekalian, seulamat ujong bak drien. Ya, lôn ék bak ujong bak dien, hana lé ureuëng sangka lôn mantong udeb. Sabab lam dayah ié raya that. Na ngon-ngon dari pimpinan-pimpinan dayah, teungku-teungku, watée meurumpok lôn leupah treb geukalon. Leupah treb. Lôn tanyong peue neukalon. Nyoe keu Bahri, ya? Nyoe. Cuman teungku hana meuninggai watée tsunami baroesa. Hana lôn peugah. Ikamoe teungku ka lheueh Muhammadiyah keu droeneuh. Kamoe pike droeneuh hana lé, watée meukalon teumpat ka hana mungken lé. Alhamdulillah, geubri lé Allah lôn seulamat lôn peugah ujong bak drien. Lôn ék ujong bak drien mak na 8 meter, bak drien ubé raya lôn peugah bak droeneuh. Ya. Meunyoe inoe geuyue ék, hanjeuet lôn ék lé. Raya that bak drien, na ubé munjeng mon bak drien. Watée nyan kiban lôn ék hana lôn tuoh lé, lôn thuet ija krông lôn ék laju, waleh kiban hi lôn watée nyan hu. Ma pajan ka eu gob di awak laén pih teungoh sibuk keudroe. Trok lôn tuan bak pucôk bak drien, dihantam bak drien nyan lé geulumbang mugok-gok bak drien. Lôn hana teubayang lé lôn panyang umu, dan hana lé lôn meudoa lôn beupanyang umu. Nyang na lôn meudoa treuk, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri lôn beuseulamat iman. Ya Allah, neubri lôn beuseulamat iman." Nyan nyang lôn meudoa. Hana lé lôn meudoa beupanyang umu. Nah, lôn kira droe hana lé lôn ka habéh. Dihantam bak drien nyan lé geulumbang mugok-gok mi bak drien. Kira-kira simeter treuk han trok ie bak gaki ulôn tuan. Alhamdulillah, seulamat. Watée lôn trôn dari bak drien, lôn kalon manyét meuseureumpéh. Manyét ureuëng inong, manyét ureuëng agam, aneuk miet, ureuëng tuha, meutindih manyét mak. Kamoe di Lhong watée nyan na peunduduk 12.500, nyang seulamat 5.000. 7.500 meuninggai. Jadi lôn kalon nyang paleng ramé manyét nyang meuninggai ureuëng inong lôn kalon. Ureuëng inong teutiek-tiek lôn meuteureumpéh. Ureuëng agam dit nyang meuninggai. Lôn pike-pike pakon ramé that meuninggai ureuëng inong, dit meuninggai ureuëng agam. Lôn teumeung, rupanya kasih sayang ureuëng inong keupada aneuk nyang luar biasa, disebabkan nyan kheueh ramé meuninggai mak. Bak geusayang keu aneuk. Nyan mi. Na ureuëng inong di sampéng lôn, ka geuék ujong bak kayée manyang gobnyan ngon lôn. Tiba-tiba trok aneuk teungoh ubeuet bak utôm bak kayée jihôi mak. "Mak, neucok lôn, mak, neucok lôn, mak." "Ka ék laju, hai aneuk." "Hanjeuet lôn ék, mak." "Neucok lôn, mak." Dari pucôk kayée geutreun lom meuyueb geujak cok aneuk. Nyan bak geutreun nyan teuka geulumbang abéh droe-droe, abéh ngon aneuk. Dum nan kasih sayang mak keupada aneuk. Na ureuëng inong ka geuplueng ka trok u glé, teuingat aneuk lam ayôn gohlom jaga. Dari glé geutreun lom u gampông, geutreun u rumoh geujak cok aneuk. Nyan bak geutreun nyan abéh droe-droe, abéh ngon aneuk. Dum nan sayang ureuëng inong keu aneuk. Beda ngon ureuëng agam. Sidroe ureuëng agam geupeuplueng aneuk dua boh ngon honda, rot keu lôn geupeuplueng, rot saboh hana cok lé. Nyoe kon maju watée ureuëng agam. Beda kasih sayang mak keupada aneuk ngon kasih sayang ayah keupada aneuk. Maka wajar that-that Allah Subhanahu wa Taala geuyue hormati mak meulebihi daripada geuyue hormati ayah. Padum bandeng? Bandeng tiga. Jadi tanyoe beuleubeh berbakti keupada mak tabandeng deungon berbakti keupada ayah. Memang kasih sayang mak melebihi daripada kasih sayang ayah, kemudian jasa mak pun leubeh le daripada jasa sidroe ayah. Dan ureuëng agam hana si beungéh-beungéh, memang lagée nyan keuteuntuan Allah Subhanahu wa Taala. Mi meutuah ayah nyang berbahagia. Tanyoe malam nyoe hadir di sinoe sangat berbangga. Tanyoe ka geupeujeuet lé Allah sebagai ureuëng Islam. Ka geupeujeuet lé Allah sebagai ureuëng mukmin. Na bangga Abu jadi ureuëng mukmin? Na bangga? Maka setiap saat harus tasyukur kepada Allah. Tanyoe beutateupeue droe ateueh Allah sayang that-that keu geutanyoe. Bék sagai-sagai buruk sangka keupada Allah, bék brok até keu Allah. Geupeugah lé Nabi, Allah akan geuampuni desya geutanyoe umat Muhammad walaupun dalam siuroe taulang-ulang 70 goe dan desya-desya thot. Kiban sayang Allah keu geutanyoe. Seandainya umat Muhammad ipeubuet desya-desya sot dalam siuroe 70 goe, Allah teutap geuampuni desya geutanyoe. Sidroe ureuëng dimabök siuroe 70 goe, imeujudi siuroe 70 goe, dimeuzina siuroe 70 goe. Lheueh imeuzina sigoe, itaubat. Imeuzina lom, itaubat lom. Imeuzina lom, itaubat lom. 70 goe ipeubuet desya, 70 goe itaubat. Allah teutap geuampuni deungon beureukat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bangga jadi umat Muhammad? Bu, watée Nabi neusujud neulakée amphon bak Allah, "Ya Allah, neuampuni desya umat lôn, ya Allah." Lhée uroe lhée malam Nabi neusujud, neubeudôh hana neujak seumayang, lheueh seumayang neusujud lom, neulakée amphon desya keu umat. Di dalam sujud firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Irfa' ra'saka ya Muhammad, angkat kepalamu ya Muhammad, semua dosa umatmu sudah Aku ampuni." Geujaweueb lé Nabi, "Ya Allah, tapi desya umat lôn le that-that, ya Allah." Peue geujaweueb lé Allah, "Lôn teupeue Muhammad le desya umat gata, tapi keuampunan lôn leubeh le daripada desya umat gata." Nyan ban geujaweueb lé Allah. Na bangga ibu jadi umat Muhammad? Lôn teupeue Muhammad le desya umat gata, tapi keuampunan lôn leubeh le daripada desya umat gata. Nyan ban geujaweueb lé Allah keu umat Muhammad. Tapi watée Nabi Musa geupeugah bak Allah, "Ya Rabbi, umat lôn ka iteumah patong leumo nyang ipeugét lé Musa Samiri. Awaknyan, ya Allah, beuseudia untuk beutaubat keupada Droen, cuma awaknyan yue tanyong bak Droen, ya Allah, pakiban cara taubat." Watée geutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Rabbi, pakiban cara taubat?" Allah geujaweueb, "Faqtulu anfusakum, bunuh-membunuhlah sesamamu." Na sama ngon geujaweueb keu umat Muhammad? Keu umat Muhammad kiban geujaweueb, "Lôn teupeue Muhammad le desya umat gata, tapi keuampunan lôn leubeh le daripada desya umat gata." Keu umat Nabi Musa kiban geujaweueb, "Bunuh-membunuhlah sesamamu." Cok peudeueng sikrek sapo, tibiet u blang téh, meutak-tak i sinan. Nyang ka maté ka lheueh taubat, nyang goh maté mita ngon laén meulawan-lawan lom. Soe sayang Allah keu umat Nabi Musa ngon umat Muhammad? Nabi Musa watée umat iseumah patong leumo, umat nyang lakée amphon bak Allah, bukon Nabi Musa. Awak kah seumah patong, ka meudosa, ka lakée amphon keunoe keu bak Allah. Nabi Muhammad watée umat beurbuat dosa hana geupreh ilakée lé keudroe lé umat, geulakée keudroe lé Nabi, "Ya Allah, neuampuni dosa umat lôn, ya Allah." Soe sayang Nabi Muhammad keu umat ngon Nabi Musa? Sayang Nabi Muhammad, maka bersyukurlah kepada Allah. Beuneuteupeu lé droeneuh umi bapak sekalian, Allah sayang that-that keu geutanyoe. Peulom ibu di sinoe ka rôh lam dayah, lam keubon syurga. Geupeujeuet lé Allah nyang peurtama geutanyoe ureuëng mukmin. Payah takheun meunoe, "Terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah, Droen ka neupeugét kamoe keu ureuëng ilée nyang phon. Droen hana neupeugét kamoe keu Iblih ya Allah. Terima kasih ya Allah, Droen hana neupeugét kamoe keu binatang ya Allah." Ada meudeh mak meugang nyoe ka iti ya. Terima kasih ya Allah, Droen hana neupeugét kamoe keu Yahudi ya Allah, Droen neupeugét kamoe keu ureuëng mukmin. Neupeulahé kamoe bak mak kamoe nyang mukmin. Neupeulahé kamoe dalam nanggroe nyang Islam. Terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah. Neupeulahé lom kamoe sebagai umat Muhammad. Neupeulahé lom kamoe lam kawan ureuëng Islam, lam dayah lom. Syukur meuribée-ribée kali keupada Allah, le that rahmat nyang ka geujok lé Allah keupada geutanyoe. Maka malam nyoe geutanyoe peugét acara nyang lagée nyoe rupa, teumasok bersyukur keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma droeneuh mak, geutanyoe bandum berbangga Allah ka neupeujeuet geutanyoe keupada ureuëng nyang mukmin. Ureuëng mukmin hana keukal dalam neuraka, teutab geuruwöng dalam syeuruga. Tapi han sép deungon meuiman mantong. Bék teubayang meunoe teuk, geutanyoe keuh hana teutab lam neuraka, tanyoe keuh tamong syeuruga bandum, beudôh tanyoe, peubuetlah maksiet deungon mudah-mudah, hana teumakot. Beutôi, ureuëng mukmin hana keukal lam neuraka, bandum geuruwöng geupasoe lam syeuruga, tapi pajan geuruwöng nyan meunyoe geutanyoe le maksiat? Apalagi tinggai seumayang. Nya, Nabi watée keuneuk wafeuet, nyang paleng brat geuwasiet keupada umat adalah as-salah, as-salah. Watée geujak deungoe bak babah Nabi oleh para sahabat, peue nan meumét-mét babah Nabi, peue nan nyang geuucapkan lé Rasulullah? Teunyata, deungon suara nyang cukup leumoh, Nabi ka leumoh that hana sanggob lé geumarit. Para sahabat geujak putoe punyueng bak babah Nabi, peue nan narit nyang teubiet lam babah Nabi. Teunyata, "Ummati, ummati, ummati, as-salah, as-salah." Seumayang, seumayang. Pakon mi Nabi geutakot that meunyoe geutanyoe tinggai seumayang? Walau seulamat iman, tamong syeuruga han meujan treb that-that. Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Man taraka salata muta'ammidan wa qada'aha, azzaballahu lahu fin nari kharifa." Barang sigasoe nyang jitinggai saboh seumayang deungon seungaja, kon teungeut kon tuwoe, dan seumayang nyan ka jikada, nyan ureuëng nyan geuadeueb oleh Allah dalam neuraka saboh kharif. 1 kharif di bawah 1 abad. 1 abad 100 thon, 1 kharif 80 thon. Soe nyang tinggai saboh seumayang deungon seungaja, hana teungeut, hana tuwoe, ureuëng nyan akan geuadeueb oleh Allah dalam neuraka 80 thon. Nyan ka geukada. Wa qada'aha, ka geukada. Tinggai seumayang suboh, geuseungaja ka ibang tapi hana geubeudôh. Watée seumayang luho, geukada seumayang suboh ilée, barô geuseumayang luho. Nyan ka lheueh geukada, mantong geuadeueb lé Allah 80 thon. Maka geutanyoe nyang tinggai seumayang hana cukup deungon kada mantong. Lheueh takada seumayang, beuna lom talakée amphon bak Allah. Taucapkan, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ya Allah, han lôn tinggai lé seumayang, teulah lôn nyang ka lheueh tinggai." Walaupun teuk tinggai lom, tataubat lom, takheun, "Astaghfirullahalazim" lom. Jadi, ureuëng nyang tinggai seumayang deungon seungaja han cukup geukada mantong, harus beuna ucapkan, "Astaghfirullahalazim," geulakée amphon bak Allah, barô hana keunong nyang 80 thon bunoe. 80 thon nyan bukon thon donya geupeugah lom. Dalam Al-Qur'an geupeugah lé Allah, 1 hari di akhirat bandingannya 1000 tahun di dunia. Meunyoe 80 thon di akhirat, meunyoe tabandeng ngon thon donya, 28.800.000 thon. Mi. Saboh watée takeubah seumayang, 80 thon adeueb waktu akhirat, bukan waktu dunia. Karena geuadeueb lam nuraka, waktunya waktu neraka, waktu akhirat. Siuroe di akhirat geupeugah lé Allah dalam Al-Quran, bandingannya 1000 tahun di dunia. Jadi watée takali, iteubiet 28.800.000 thon geuadeueb dalam neuraka, saboh watée takeubah seumayang dan ka lheueh takaba. Apalagi meunyoe hana takaba. Na brat, Ibu? Na brat. Karena watée akhirat beda ngon watée dunia. Nabi Adam sijeuem lam syeuruga. Nabi Adam geuciptakan lé Allah dalam syeuruga, tinggai Nabi Adam dalam syeuruga sijeuem. Tapi watée geutong deungon thon donya, 43 thon 4 buleuen. Lam syeuruga mantong sijeuem. Di donya, óh geutong ngon thon donya, si thon 12 buleuen, 43 thon 4 buleuen. Aci Ibu neubayang-bayang, meunyoe sigoe takeubah seumayang 28.800.000 thon lam neuraka. Nyoe barô thon 2000 padum, Bu? 2022. Nabi Adam ka geuwoe bak Allah 7300 thon. Seandainya mulai hat lahé Nabi Adam, geuazeueb sigoe ureuëng nyang tinggai seumayang saboh watée, sampai saat nyoe gohlom seuleusai azeueb nyan untuk saboh seumayang. Pakiban tapike, ibu bapak sekalian, ureuëng-ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah, dari ureuëng chik geutanyoe, aneuëk geutanyoe, ngon geutanyoe nyang hana seumayang meusaboh watée, pajan tamong syeuruga? Linto geutanyoe han geutem seumayang, atawa peurumoh geutanyoe han geutem seumayang. Lam saboh rumoh geutanyoe na aneuëk meulimong, han item seumayang. Uroe akhirat dua boh aneuëk sajan geutanyoe miseue dalam syeuruga, nyang dua boh teuk lam neuraka. Na bahagia, Ibu? Tanyoe menginginkan beusaboh beusaho bandum, maka watée beungoh neumeupugoe-pugoe, ureuëng inong geupugoe linto, "Bang, beudôh bang ka suboh." Meunyoe geupeubeungéh droe, "Pue lé kah mupèt-pèt, mupèt-pèt laju." "Bang, lôn menginginkan sebagaimana masa di dunia tanyoe sapat saho taéh, watée lam syeuruga beulagée nyoe cit singoh." Peue ka seumayang aju kah lé keudeh, neubuih that treuk, "Bang, lôn pugoe droen kon kareuna beungéh lôn keu droen, tapi lôn pugoe droen ngon mangat neuéh singoh dalam kubu." Dan tanyoe bék beungéh-beungéh. Kareuna ngon kata-kata beungéh nyan ureuëng bagaih that ureuëng dalam murtad, ibu bapak sekalian. Lôn peureunah, bang, sidroe ureuëng inong geujak bak dayah, geujak peugah meunoe, "Teungku, kiban cara keu linto lôn?" Gobnyan asai ka lôn duek seumayang ka beungéh gobnyan. Kiban cara, Teungku? Kiban beungéh, Ibu? Lôn tanyong. Meunoe, watée lôn yue seumayang gobnyan geukheun meunoe, "Ka seumayang aju kah, ka tamong kah lam syeuruga, lôn ka jeuet lam neuraka." Lagée nyan geujaweueb. Lôn tanyong, "Kak, beutôi na geujaweueb lagée nyan?" Meunyoe memang na geujaweueb lagée nyan, watée neuwoe inoe neupeugah sigoe bak linto droen, "Amanah lôn neuyue meuucab dua kalimah syahadah untuk kembali kepada Islam." Kareuna kata-kata gobnyan nyan kata-kata murtad. Ka seumayang laju kah, ka tamong kah lam syeuruga, lôn ka jeuet lam neuraka. Nyan nari nyan murtad. Neupeugah sigoe neuyue meuucab dua kalimah syahadah supaya kembali kepada Islam. Meunyoe hana geumeuucab seulama dalam masa iddah, 3 buleuen 10 uroe lheueh geukheun kata-kata nyan hana geumeuucab, gobnyan putôh nikah ngon droen kah. Han sah nikah antara ureuëng murtad deungon ureuëng nyang mukmin. Putôh nikah, neupeugah sigoe neuyue meuucab laju sigohlom lalu iddah. Pingsan gobnyan, "Ya Allah, pakriban keu lôn cit, ya Allah. Teungku oi, kon barô goe nyoe geukheun, Teungku oi, le that goe ka geukheun meuthon-thon ka." Seuring that geukheun kata-kata nyan. Lôn peugah teutab, yue ucapkan dua kalimah syahadah untuk kembali kepada Islam. Masalah nikah, enteuk tapeuteupat. Maka beutugoe-tugoe that ibu, nyoe keuh nyoe keulebihan geutanyoe na tabeuet. Kadang gob ikalon peue beda teuma ureuëng beuet ngon ureuëng hana beuet. Hana beda, kon ureuëng beuet itimoh lungkée meuseu, ureuëng beuet meuseu putéh-putéh lagak-lagak, hana. Bedanya inoe, inoe, até beda. Ureuëng na iéleumé ngon ureuëng hana iéleumé bak wajah han tatupat kalon, tapi tingkah laku dan até baru nampak. Hana payah ureuëng rhot keu murtad, Bapak, ngon sikrak narit keumah teuh. Miseue tapeugah, miseue contoh. Tanyoe watée tawoe peungajian meurumpok ngon ureuëng laén nyang hana jak beuet. Takheun lé geutanyoe, "Kak, uroe pulan miseue uroe peungajian bak dayah tajak beuet geutanyoe." Geujaweueb nyan, "Peue tajak beuet? Peue nyang ka jak dum hana meuubah." Nyan narit murtad, wajéb meuucab dua kalimah syahadah untuk kembali kepada Islam. Nyan menghina syariat. Peue tajak beuet? Pat jeuet keu beuet-beuet, meunyo ka jak beuet dum hana meuubah. Seolah-olah ilmu itu tidak ada manfaatnya. Murtad. Ka saboh. Nyang keudua, tapeuhina ata nyang mulia. Miseue, aneuëk-aneuëk muda na jaga malam bak pos jaga, simalam-malam limong droe, eunteuk na meu'en batée, meu'en ôn. Óh watée trok keunan geukheun bak ngon, "Hai, cok Quran ngat tabeuet siat." Keu ôn nyan Quran geukheun. Quran adalah mulia. Keu ôn nyan geujak kheun Al-Quran murtad. Hanjeuet nyan kon teumpat mayang nyan. Taboh contoh lom miseue tukang peugöt masjid. Tukang peugöt masjid, begitu diazan, geucok palée, geucok geugajoe, geubeudôh geuwoe. Watée geuwoe itanyong lé gob, "Bang, hon woe ka diazan taseumayang ilée?" Geujaweueb lé gobnyan, "Teuma ka lôn peugöt seumeujid, beulôn seumayang cit lom." Nyan narit murtad, nyan kon teumpat mayang nyan. Seolah-olah awak peugöt masjid hana payah seumayang lé. Seumayang nyang hana-hana peugöt masjid mantong, jadi bagi-bagi tugaih. Nyan kon teumpat mayang nyan. Beutugoh-tugoh that. Malah na narit ureuëng jameun geukeubah sikrek keu geutanyoe narit Belanda. Belanda iteupeue ureuëng Aceh nyoe galak that meupanton. Ikeubah sikrek pantôn murtad di Aceh. Ureuëng geutanyoe kadang-kadang nyan hana geuteupeue. Toh pantôn nyan, meunyoe tapatéh haba kitab, meupineung tupée kab han meuteumé rasa. Nyan pantôn murtad nyang dikeubah lé Belanda jameun. Beutugoh-tugoh that. Ya, jadi karena nyan ibu bapa sekalian, geutanyoe sangat berbahagia uroe nyoe geutanyoe ka lam dayah, ka na gurée, geutanyoe uroe nyoe ka na soe peugah kri, mudah-mudahan geutanyoe bandum beuseulamat iman. Nyan ata peunteng that-that. Ka taulang likot, bék takeubah seumbahyang. Meunyoe takeubah seumbahyang, pajan tamong syeuruga treb that-that. Dan ureuëng nyang hana seumayang akai brok mi, ureuëng nyang hana seumayang akai han gét. Han gét. Bu, di rumoh, meunyoe linto droen hana geuseumayang, nyan hana ceurita rumoh tangga aman. Bang, meunyoe ureuëng inong hana geuseumayang atawa geuseumayang meujan-jan na meujan-jan tan, hana ceurita rumoh tangga aman, kareuna ureuëng seumayang akai brok. Pakon brok akai ureuëng hana seumayang? Aqlus salim fi jismis salim. Akal yang sehat terdapat dalam tubuh yang sehat. Tuboh meunyoe hana sehat, akai han sehat. Ureuëng hana seumayang, tuboh han sehat. Han sehat. Ureuëng hana seumayang, akai brok. Nyoe keunoe deungoe. Ureuëng hana seumayang beungéh bagah. Buruk sangka, bagah teumuwoe, ureuëng hana seumayang. Teumakot, ureuëng hana seumayang. Merasa tidak dihargai, hana pede, nyan peunyakét ureuëng hana seumayang, peunyakét ulée. Ipeugah lé doktor spesialis saraf, satu-satunya obat yang paling ampuh untuk beugadôh beungéh adalah sujud. Sujud. Jantong geutanyoe watée dipompa darah, nyang paleng payah lancar bak ulée, kareuna ulée tanyoe manyang. Meunyoe tasujud, watée ipompa darah lé jantong, lancar lam ulée, lam utak, lancar bandum watée sujud. Meunyoe tadong atawa taduek, watée dipompa darah, han item ék lam ulée, kareuna ulée geutanyoe manyang. Maka sesuai that deungon haba Imam Ghazali, ubat bagi peunyakét ghadab adalah peupanyang sujud. Geuyue sujud beutreb-treb, jadi darah lancar watée ipompa lé jantong, lancar lam ulée. Maka ureuëng nyang seumayang akai gét, beungéh hana bagaih, wajah berseri-seri. Maken treb tasujud, seumaken gét. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam geusujud dalam seumayang, geubaca "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi" sampai 11 goe. Tanyoe uroe nyoe meunyoe seumayang tarawih, meunyoe imum geubaca lhée goe, tanda imum nyan. Malam teungoh hai jak, soe imum, soe imum. Dipakat bak kulah, dipakat woe-woe, sabab imum nyan treb-treb that seumayang. Padahai dalam agama geuyue sujud beutreb supaya sehat, darah lancar lam ulée watée sujud. Nya, doktor pun lagée nyan pengakuan. Ka saboh, Bu. Nyang keudua, ureuëng seumayang gét akai. Pakon gét akai ureuëng seumayang? Tanyoe tateupeue bahwa ulée geutanyoe diseumike 24 jeuem. Nyoe, Bu. Tuwöng that ulée geutanyoe. Maka geutanyoe kalon na ureuëng han itimoh ôk inoe di ateueh lagée teulawah. Han itimoh naleueng, han itimoh kayée. Pakon? Nyoe dalam nyan gunong berapi, Bu, nyan. 24 jeuem taseumike siuroe simalam, han tuwöng ulée. Ipiôh siat watée teungoh. Nyan pih meunyoe hana meulumpoe ilét ibu. Meunyoe meulumpoe lom, lalan teungeut hék. Nyoe ho ku ék, ho ku plueng. Hék. Jadi ulée manusia tuwöng karena udeb laju-laju. Ureuëng nyang seumayang, siuroe limong goe geusiram ulée deungon ie udhu. Limong goe siram. Watée geusujud, cairan utak rot blah dalam dibasahi tangkurak rot blah dalam, watée tamudhu deungon ie udhu, basahlah ulée geutanyoe rot blah luwa. Jadi ureuëng seumayang siuroe simalam limong boh watée, tangkurak gobnyan sehat, basah sabe luwa dan dalam. Maka ipeugah lé doktor spesialis di Jerman, spesialis kanker utak, sangat sedikit ureuëng nyang keunong kanker utak daripada orang Islam yang taat. Sehingga doktor nyan dalam siuroe isujud limong goe, walau jih hana itamong Islam. Limong goe isujud siuroe simalam untuk mencegah kanker utak. Jadi watée isujud, cairan utak rot blah dalam jitreun, basah tangkurak rot blah dalam. Meunyoe tadong sabe, taduek sabe, kréng tangkurak rot blah dalam. Seumbahyang sangat sehat. Bék neukeubah lé seumayang. Na ureuëng geujak tanyong bak lôn, "Kiban cara Teungku, linto lôn tabagah-bagah beungéh di rumoh, kiban cara? Asai ka lôn marit lôn cit ka beungéh gobnyan Teungku. Meunyoe ngon gob göt geupeugah haba. Tapi asai ka kuculok narit lôn sikrak geukheun ka iem kah." Beukeue-keue Teungku geukheun lagée nyan, janjang weueh até ku ilôn. Meunyoe geumarit ngon ureuëng laén, that göt geupeugah haba. Ngon bék ngon lôn. Padahai bahasa sama, pertanyaan sama. Meunyoe lôn tanyong beungéh, meunyoe gob tanyong han beungéh. Miseue tapeugah, miseue. Tanyoe ureuëng agam takeuneuk jak u lampôh, u keubon. Parang ka lampang itanyoe, bu ka lampang, ka lheueh tapatéh. Watée tajak meurumpok ngon ureuëng inong laén, itanyong, "Ho keuneuk jak, Bang?" Nyang göt geujaweueb, "Lôn keuneuk jak u lampôh siat, lôn keuneuk jak kalon, aléh na seulamat boh kupi. Ka treb hana lôn jak, ka." Sikrék geutanyong meusambong-sambong geujaweueb. Tapi begitu geutanyong lé ureueng inong droe, hon keuneuk jak, bang. Ka kakalon ngon parang lam pang, mungken kujak u Banda. Cit ka icak. Nyan pakon lagèe nyan? Hah? Pakon meunyoe ngon ureueng laén han icah, pakon meunyoe ngon ureueng inong droe bagaih icah? Sehingga na ureueng inong lagèe nyoe geumeungaku mi, "Abu, kiban cara keulinto lôn?" Pakon ka? Hana kutu'oh peugah lé, Abu oi, droen kan tu'oh keudroe nyoe. Pane kutu'oh ka hana peugah. Pakon si peugah, hana kutu'oh peugah lé, Abu oi, droen kan tu'oh keudroe nyoe. Lagèe nyan, lagèe nyan ju geuulang-ulang. Ya, lôn peugah lôn meunoe ka, hana tu'oh lé donya nyoe ka, droen kan tu'oh keudroe nyoe. Hana geupeugah peue, geupeugah ju droen kan tu'oh keudroe nyoe. Pane kutu'oh hana peugah. Geupeugah tu, linto lôn teungku hana tukon beungéh leupah bagah, meudeh hana meucéh ngon lôn, ngon manok jih geubuet. Nyang kuyue tôb manok Abu bak gobnyan siat, lôn kuat seumayang mugreb, gobnyan jikah hana geuseumayang. Lôn kheun lôn bang na tôb manok siat lé lôn lak seumayang. Lheueh seumayang lôn kalon manok ka maté. Pakon maté geurok. Geuyue lôb rot noe iplueng geudeh, geukoh rot deh iplueng geudeh, geucok kaya geurok ayue, ka meuninggai manok. Lheueh seumayang keu ulôn manok hana lé ka maté, ya Allah. Kiban tapeugah teungku linto lôn nyang beungéh hana meupeue-peue, tayue ayôn aneuk bangai nyan siat, ayôn putôh aneuk ruyup. Kiban tapeugah nyan. Nyan malam watèe geuwoe u rumoh geubuka pintoe, dit ngon jaroe, kayém ngon teuôt. Teumpam meutupoh pintoe di bak bintéh. Nyang keudeh laju bak depu nyang geulop-lop peue-peue nyang na bu-bu bati hana geuturi nyan. Nyan hana marit-marit na ka poh 2 malam. Geutanyoe tameuaduek bak binéh gobnyan miseue sara gobnyan pajoh bu. Tabot ie glok, tabot ie jieb, taboh bu tamah, bèk payah geubeudôh-beudôh. Hana jiaduek deungon binéh gobnyan, ilôn leubeh takot gobnyan ngon uleue. Lagèe nyan geumeungaku ureueng inong putôh asa. Sehingga keu gobnyan meunoe, ilôn teungku watèe lôn kalon gobnyan geupeugah haba ngon gob, teuingat lam até lôn, "Ya Allah, adak meulagèe nyan linto lôn ngon lôn that bahagia udeb lôn. Tapi asai ka lôn culok narit lôn sikrek, cit ka beungéh gobnyan." Lagèe nyan geumeungaku, lôn peugah meunoe, "Kak, besar kemungkinan linto droen hana seumayang." Beutôi teungku. Hana damé. Beutôi teungku. Ureueng hana seumayang bagah-bagah that beungéh. Tapi meunyoe ureueng na seumayang, panyang peumikiran bak geuteumiké. Ureueng hana seumayang buruk sangka. Kiban buruk sangka? Miseue ibu linto droen geutelepon droen. Watèe geutelepon meudua lhèe goe ka hana neuangkat. Nyan óh meurumpok deuh ka boh HP-HP keudeh, hék telepon hana geuangkat. Langsong ibhot. Tapi meunyoe tanyoe na taseumayang, kayém tasujud, óh ban tatelepon ureueng hana geuangkat, isah dalam até, kadang teungoh geurhah ék aneuk, kadang teungoh geuseumayang, han beungéh laju. Kadang siteungoh geumanoe, kiban geuangkat. Tapi meunyoe hana seumayang, dua goe itet hana tangkat, brok laju até. Óh tatelepon hantom diangkat sigoe, kacok ka boh HP-HP, tulak ureueng lam krueng ri. Pakon bagah-bagah that lagèe nyan? Buruk sangka. Pakon buruk sangka? Hana bèrèh seumayang. Jin meuteubôh tuboh. Maka mi meutuwah nyang berbahagia, jagalah seumayang. Ureueng seumayang sehat-sehat that, mudah-mudahan geubri lé Allah göt-göt bandum. Teuma teungku linto lôn na geuseumayang, tapi beungéh cit laju pakon meunan. Ui, meunyoe na geuseumayang dum nan beungéh, meunyoe hana geuseumayang brat lom. Siat ai ipo ipatu bak geutanyoe. Brat lom. Teuma uroe nyoe tayue peue? Bang, droen neuseumayang bèk bagah-bagah that. Lôn na lôn jak bak ceuramah malam baroe, geupeugah lé Teungku Zulbahri, geutanyoe geuyue sujud beutreb-treb. Seumaken treb tasujud, seumaken lancar dipompa darah lam ulèe. Kareuna ulèe geutanyoe manyang, han item ék darah watèe ipompa lé jantong, tapi meunyoe teungoh tasujud, nyan lagak that meunyoe dipompa lé jantong. Meunan geupeugah lé Teungku Zulbahri, beutreb-treb bang neuseumayang. Watèe geuteupeue lagèe nyan, tapi nyan nyoe cit, ha, tapi nyan nyoe cit, ha, barô timoh. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, beuna seumayang. Ureueng nyang hana seumbahyang akai brok keu gob hana sayang. Ureueng hana seumayang payah buet sayang keu ureueng laén. Maka lôn wasiet sikrek bak ibu, bu, keunoe neukalon. Meunyoe trok silangké ijak tanyong aneuk droeneuh keu dara barô jih, nyan peurtanyaan peurtama bak silangké peue, na diseumayang calon linto aneuk lôn nyan? Nyan ditanyong phon. Pakon meunan? Meunyoe hana diseumayang, neucok laju keusimpulan. Meudum Allah nyang peugét jih, geubi rahmat keu jih uroe dan malam, Allah hana diboh yum, hana dihargai, apalagi aneuk droen singoh. Ka saboh peurtanyaan. Peurtanyaan keudua bak silangké, "Hai silangké, nyan calon linto aneuk lôn nyan na gét ngon mak ngon ayah jih, na kayém dipaké mak, dipaké yah jih?" Meunyoe mak ngon ayah jitem paké, dum nyan jasa keu jih, geukandong jih 9 buleuen dalam kandongan, 2 thon geupeususu pré, geurhah ék jih uroe malam, geutingkue uroe malam, geuba sajan, teungoh-teungoh jibang mugreb mantong meuraba-raba lam blang geujak mita raseuki keu jih, uroe raya bajée barô geubloe keu jih, keudroe geusôk bajée tuha, óh rayeuk jih ipaké ma, ipaké yah, peue lom aneuk droeneuh, peue jasa aneuk droen keu jih? Ma nyang peulahé jih, nyawöng geupeutaruhkan meuthot-thot tuboh watée geupeulahé, bak geupeutheun rasa sakét bak geupeulahé aneuk. Óh rayeuk aneuk ipaké ma, ipaké yah, meunyoe ma ngon yah hana iboh yum, apalagi aneuk droeneuh. Hanjan meudua buleuen lheueh meukawen itiek sinan. Hana peue neujok nyan, sama ngon neujok bu bangkong nyan. Dua boh peurtanyaan. Tapi biasa ureuëng geutanyoe kon meunan. Beugitu trok silangké nyang bai tanyong, "Ibu nyoe si pulan jih reuncana keuneuk tinggai bak rumoh droeneuh, keuneuk murông chik keu droeneuh," ka meunan biasa. Nyan peurtanyaan peurtama peue? Peue keureuja jih? Péng saja-saja lah ulée nyan. Meunyoe taplah ulée ru péng gri tu. Maka hana bahagia. Peue keureuja jih? Nyan peurtanyaan peurtama. Jadi lé silangké daripada hai teumé dara barô meusaboh dimeusulet. Dimeusulet. Padahai silangké hanjeuet meusulet, wajéb meuupat. Nyan lam kitab nyan na lagée nyan. Silangké wajéb peugah lagée nyan. Wajéb surah meuupat wajéb nyang keunan lôn, na lôn teumé saboh. Bak laén hareuem meuupat. Nyan meunyoe itanyong lé mak dara barô atawa ayah dara barô kiban keuadaan linto, wajéb peugah lagée nyan. Jih meunyoe gampông kamoe nyang puwoe sabu-sabu jih. Nyan wajéb peugah lagée nyan. Hanjeuet som, meunyoe neusöm, rugoe gob teungoh lheueh meukawen. Meunyoe gampông kamoe agen nyang rayeuk jih. Ma meunyoe seumeujid jan tajak meusigoe. Hantom. Meunyoe ijak bak seumeujid na kon jak seumayang, jak tu'i, jak tu'i. Ngon mai paké jih. Óh lheueh ata gob hanjeuet meudiem jih. Iceumeucue na baroesa ban teubiet peunjara. Nyan kon meuupat, wajéb peugah. Kareuna meunyoe tapeugah tabalek, musibah gob, sama deungon droen kan peubloe gob. Óh bak geutanyong lé ayah dara barô, calon dara barô, "Na seumayang jih?" "Oh, cit imum seumeujid nyan, Bang. Imum seumeujid." Padahai seumeujid hana jitupat. Neupeugah droen nyan imum seumeujid nyan. Desya, wajéb peugah lagée na, walau nyang tanyoe peugah nyan keubrukan gob, wajéb peugah, supaya bék keucewa dara barô, bék keucewa mak dan ayah dara barô. Nyan keuh nyan nyang na lôn teumeung surah wajéb meuupat. Ureuëng geutanyoe teutap peurtanyaan peurtama peue, peue keureuja jih. Imeusulet laju dara barô, lé silangké, daripada hai teumé dara barô meusaboh, imeusulet laju. Oh, meunyoe keu hai keureuja hana payah tanyong bu, nyan cit awak kaya tujoh keuturonan nyan. Di ibu bunoe watée geudeungoe kaya tujoh keuturonan, teubayang laju keudroe geuh nyan lheueh geupeunikah aneuk singoh ka lam moto sedan. Meunan teubayang. Lheueh geunikah aneuk, malam phon iwoe laju linto. Ngon gaki iwoe silop tep top, tep top, tep top. Su silop Swallow. Iceungeuek dara barô, "Oh, ka geuwoe bang." Pat aléh geupeudong moto. Óh trok u rumoh, itamong laju itanyong, "Pat peudong moto, Bang?" "Hana moto lôn." Ngon peue cit neuwoe, ngon Honda? Hana cit. Ngon gaki. Jih, peue cit geupeugah lé teulangké awak droen awak kaya tujoh keuturonan? Ka beutôi deh, awak kamoe memang awak kaya tujoh keuturonan, cuma lôn keuturonan keulapan. Jadi nyang kaya tujoh, lôn keulapan. Ka ipeungeut lé teulangké. Pakon ipeungeut? Gara-gara droen galak keu harta, galak keu péng. Seungkira neutanyong dari phon bunoe, na seumayang jih, na gét ngon mak, na gét ngon ayah jih. Keu nyan tanyong, watée hana béreh langsong neukoh. Keupeue neujak jok aneuëk keu jih geulanton jak poh aneuëk nyan? Nyoe mi meutuwah, maka geutanyoe han geubi seulalu pike keu harta. Watée geujok harta lé Allah keu geutanyoe, deungon harta nyan beujeuet tatamong syeuruga. Ngon harta nyan beujeuet tatamong lôn bunoe watée geupeugah haba Abi di ateueh podium masalah bloe tanoh. Lôn beuterima kasih that mak deungon droen keuadaan disinoe lagée nyoe, neutem bantu dayah. Jadi tanoh Abi ka lheueh bloe. Alhamdulillah, kan teuingat mubayeue ilôn. Lôn sangat meurasa bahagia watée lôn deungoe lagée nyan, beuarti ureuëng-ureuëng di lingka dayah disinoe meundukong dayah. Mudah-mudahan amalan nyan mak beujeuet keu pahala bagi droeneuh, beugeubi pahala lé Allah beutamong syeuruga deungon bantuan droen keu dayah. Tapi mak, lôn peureunah lôn jak ceuramah keunoe u daerah droen u Pidie, keubiet-keubiet rhot ie mata lôn ateueh podium. Teuma han lôn peulahé, payah lôn sampôh-sampôh laju ie mata. Tapi han lôn peudeuh, takot geumoe teungku. Bak droeneuh mak sinoe i Pidie. Malam nyan, nyoe hana sipui-pui bak YouTube dia. Malam nyan mak lôn jak ceuramah, ka poh 10 malam hana lom mulai acara. I sinoe i Pidie. Hana lom mulai acara. Karena ureuëng hana trok. Padahai di lingka dayah penduduk cukup ramé. Ngon na nyang keu aneuëk miet padum droe ikeue podium, meu-50 droe na. Aneuëk miet-miet mandum. Wali santri hana soe jak. Mak hana geujak, ayah hana geujak. Meunyoe na ureuëng inong, meunyoe na 10 droe, ureuëng agam meunyoe na meu-10 droe. Laén aneuëk miet beuet mandum, balée beuet. Poh 10 lewat, gak meurumpok teungku pimpinan ngon lôn. Tamulai laju Abu. Nyoe hana lé, nyoe cit dum nyoe keu nyan nyoe. Geukheun bak protokol ka jeuet mulai laju. Teuingat lôn kiban taceuramah hana ureuëng. Beugitu geuék sambutan pimpinan, geukheun laju, "Abu, lôn malée that malam nyoe ngon droen. Lheueh lôn undang droen ipat neujak bak Gunong Geurutée, rab sikhan uroe peurjalanan keunoe. Uroe nyoe nyoe ureuëng Abu nyang na hadir jak deungoe ceuramah droen. Beumangat até droen Abu," kheun nyan. "Wali santri bandum ka lheueh lôn undang. Mulai dari peugét rapat untuk acara maulid nyoe phon ka lheueh lôn undang, hana soe jak Abu meusidroe. Kemudian lôn peugét lom rapat nyang keudua untuk gotong royong bersama. Tatarék tenda, taatô keurusi, tajak cok keurusi bak-bak gampông, tajak cok piréng, hana soe teubiet Abu meusidroe. Nyan miet Abu ujong bak kayée nyan lôn ék droe lôn jak ikat bunoe. Lôn suet ija, lôn buka ija, lôn sôk siluweue, lôn jak ék droe keudéh u puncak nyan Abu. Jak komentar tanyoe seupôt lôn jak droe Abu, lôn jak mita moto, lôn jak halo-halo keudroe. Hana soe jak Abu oi. Nyan aneuëk kadang-kadang na dua boh sinoe, na nyang lhée boh sinoe. Wali santri meusidroe Abu hana soe jak. Lôn lakée sumbangan bacut sapo, 5000 sapo untuk acara, hana soe jok Abu." Geumoe teuka nyan. Ilôn cit ka hana lôn tu'oh saoh lé. Kiban keusadaran ureuëng geutanyoe mi meutuwah nyang berbahagia, óh lheueh geujok aneuëk bak dayah, geupulang peunoh keu teungku, gobnyan hana mau tahu lé. Dan geupakat lé teungku, lé gurée aneuëk pakat peugét maulud, jangankan geupeuteubiet khanduri, meudroe geuhan geujak. Nyan bék lôn peugah pat, bék ipeugah lé gob Teungku Zulbahri geujak mupat ateueh podium. Tapi nyoe geutanyoe tapeugah sebagai peulajaran, keutahuilah mi meutuwah nyang berbahagia, dayah nyang na bak geutanyoe sama ngon dayah nyang na bak gob. Dayah memang hana mulia bak donya, Dayah hina bak donya, tapi bak Allah mulia that-that. Bak Allah mulia that-that dayah. Geupeugah lé Nabi, aneuëk-aneuëk miet dayah jak-jak di ateueh bumoe, ngon tapak jih di gidong-gidong tanoh nyan, aneuëk-aneuëk béok-béok nyan, nyan ureuëng lam kubu, sigoe di gidong tanoh lé aneuëk miet beuet, ureuëng lam kubu geuangkat azeueb oleh Allah seulama 40 uroe 40 malam. Sigoe gidong tanoh lé aneuëk miet beuet, apalagi aneuëk miet nyan cit ka iduek inan, tieb uroe ijak-jak jih di ateueh donya nyoe, ureuëng lam kubu nyang na dalam gampông nyan tieb uroe geuangkat azeueb oleh Allah. Sigoe gidong 40 uroe 40 malam geuangkat azeueb. Peue lom geutanyoe meunyoe dayah di gampông, jalan seulama-lamanya, mangat that taéh lam kubu singoh hana azeueb. Soe peugah nyan? Nabi peugah. Cikalon dalam kitab Matla'ul Badrain, bak bab Fadail Ilmi, bak awai kitab, meutuléh nan saboh hadis Nabi. "Iza marra muta'allim ala qaryatin, yarfa'ullahul azaba arba'ina yauman fi maqabiri tilkal qaryah." Apabila dilewati lé muta'allim, ureuëng beuet, dalam saboh-saboh gampông, yarfa'ullahul azaba arba'ina yauman, geuangkat azeueb oleh Allah seulama 40 uroe, fi maqabiri tilkal qaryah, dalam kubu-kubu nyang na di dalam gampông nyan. Ya. Deungon aneuëk miet beuet ijak-jak di ateueh bumoe, ureuëng lam kubu geuangkat azeueb oleh Allah. Na bahagia na dayah di gampông? Meunyoe lôn, lôn wasiet bak aneuëk, "Hai aneuëk, meunyoe maté-maté lôn, bék katanom u luwa gampông nyoe, kutakot di luwa gampông nyoe eunteuk hana dayah." Meunyoe geutanom lam gampông nyang na dayah, walaupun kon lam dayah, geutanyoe tieb uroe geuangkat azeueb kubu oleh Allah gara-gara aneuëk miet dayah dijak-jak di ateueh bumoe. Nabi nyang peugah. Maka bék kriet-kriet mak. Neubangun dayah nyoe beu-udeb, teungoh mangat neuéh lam kubu. Sumbang peue-peue nyang na mudah. Dan geupeugah lé Imam Ghazali, manusia nyang paleng bodoh adalah ureuëng kaya nyang kriet. Nyang paleng bodoh manusia adalah ureuëng kaya nyang kriet. Kiban bodoh, kiban han bodoh. Inoe beudôh geutanyoe mita raseuki uroe malam, tapoh droe lam uroe tarek, teungoh-teungoh malam tamita hareuta, watée na péng keubah lam bank, keubah, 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 ka miliar péng lam bank. Aneuëk yatim han geutulông, dayah han geubantu, meuseujid han geubantu, ureuëng gasien di sampéng han geujok seudeukah, keubah aju nyang keubah, keubah, keubah. Óh maté gobnyan, hareuta dicok lé ahli waréh. Ibeudôh ahli waréh, isumbang keu dayah, ijok keu aneuëk yatim, ibantu fakir miskin, itulông meuseujid, ibantu ureuëng sakét. Ahli waréh itamong syeuruga deungon hareuta geutanyoe. Na bangai. Itanyoe keudroe bunoe seudeukah han tajok, malah keudroe han geupajoh. Kriet ureuëng trok bak tingkat keudroe han geupajoh. Na meunan, geukeureuja geupoh tuboh. Nyan empang padé, ya. Padé dua-dua boh empang sigoe seuôn puwoe u gampông. Óh watée ka grah jieb ié teutap bak kran. Han geujieb ié kupi, ié susu habéh péng. Jieb ié teutap bak kran. Bék habéh péng. Gobnyan nyang peureulée tamon péng lam rekening. Maté gobnyan, barokon keudroe han geupajoh, keu aneuëk han geujok, syedara han geubantu, dayah han geubantu. Beugitu maté gobnyan, dicok hareuta lé ahli waréh. Ahli waréh ipeugöt seumeujid, ipeugöt dayah, ijak u haji, tulông fakir miskin, aneuëk yatim, ibantu santri. Ahli waréh itamong syeuruga ngon hareuta geutanyoe. Na bangai? Pat tamita lom leubeh bangai bak nyan ureuëng. Itanyoe keudroe hék tamita, han teumé tamong syeuruga. Ahli waréh ikheun lé adék, "Bang, idroe ku hana lé abang droe ka meuninggai. Na tinggai péng si M di dalam. Nyoe droe kujak mita teungku, meujak u haji sigoe, meuheuet that ka barokon. Nyoe jatah droe ku nyoe, sepertiga, ya, miseue. 300 juta ka ata droe ku." Ibeudôh ijak aju u haji. Iwoe sinan, nyoe teungku na lôn bloe amba siôn di haji keu teumpat seumayang. Ka sinan lom. Ahli waréh jitamong syeuruga ngon hareuta geutanyoe. Ureuëng kaya kriet abéh bangai. Bu, droen bék bangai lagée ureuëng kaya kriet. Droen dara barô, watée geujok péng lé linto sigoe-goe lheueh geucok gaji, kadang na proyek linto droen geujok lé péng keu droen sijuta, usahakan deungon péng nyan droen beujeuet neutamong syeuruga. Watée neujak u peukan, neumeubeulanja 100 ribée, ipeugah lé awak meukat nyoe leubeh péng 5 ribée, neupeugah bak awak meukat, "Bék neubalek lé péng bang, neujok aju cinu ié saboh keu lôn." Watée neuwoe cinu ié nyan neutiek lam kulah masjid, neuniet keupada dua ureuëng chik, "Ya Allah, ya Rabbi, nyoe geulantoe dua ureuëng chik lôn meuseudeukah." Saboh cinu ié 5 ribée rupiah dipakék meuthon, tieb uroe meungalir pahala keu dua ureuëng chik geutanyoe di dalam kubu. Modal hanya 5 ribée rupiah. Ureuëng chik lam kubu bahagia tieb uroe trok rahmat daripada Allah. Geukheun lé ureuëng chik, "Ya Allah, meutuwah that aneuëk lôn nyan, hana rugoe puma aneuëk ilôn. Tieb uroe, ya Allah, troh rahmat dari Droen deungon seubab seudeukah aneuëk i donya." 5 ribée rupiah saboh cinu ié. Kadang-kadang peue lam bak meuseujid gampông geutanyoe, plôk ié ngon tumok ié seumayang nyan, plôk seulendé ikoh keudua. Ya Allah, udah i gampông toke leupah le. Toke dum i gampông nyan, tapi bak kulah tueng ié seumayang, plôk oli. Jregen beukah inan. Tahu hati udah. Nya, meunyoe bak dayah hom dak ilée cit ka hana péng. Ma bak meuseujid hana ibantu lé masyarakat. Hana soe tulông. Nya. Jadi, óh geujok péng lé linto ni, Bu, nyan péng droen nyan, kon lé péng linto. Ho nyang neukeuneuk ba, hana peureulée lé neujak peugah bak linto. Ho neukeuneuk ba, neuba aju droen, neumeuseudeukah keu droen. Ya, bék watée na péng, ka beudôh jak bloe tilam, jak bloe supré 5-5 juta, jak bloe hambal permadani dari Turki, jak bloe ija gordeng 5-15 juta, neujak peugét rumoh, neujak hias óh cukôp lagak. Bu, meunyoe maté droeneuh, linto droeneuh meukawen laén, ngon dara barô muda nyan dimeuseunang-seunang lam rumoh droeneuh, droen geubeulender lam neuraka. Linto droen dimeuseunang-seunang lam rumoh nyan, droen geubeulender lam na bangai. Soe bloe ija supré? Droen. Soe bloe permadani? Droen. Maka bék neujak bangga ngon nyan. Cok péng meuseudeukah. Keu soe tameuseudeukah, Teungku? Seudeukah nyang paleng le pahala keu mak droe dan keu ayah droe dan keu ulama. Bék bangai lom geutanyoe. Tanyoe kadang-kadang uroe nyoe tabantu ureuëng laén. Tabantu aneuk yatim, aneuk yatim gampông laén, meuyatim hana jeulaih. Tabantu aneuk yatim nyang na di teumpat droe leubeh gét. Tabantu fakir miskin nyang na di gampông droe leubeh gét. Tabantu teungku droe, mak droe, ayah droe, adék droe, abang droe leubeh gét. Dalam kitab Bughya Mustarsyidin geupeugah pahala seudeukah na limong macam. Nyoe neudeungoe beugét. Adak péng dua nyoe óh tajok jeuet keu buet. Pahala seudeukah na limong boh tingkat. Geutanyoe laju saboh bri 10 bala. Laju nyan, saboh tabri 10 bala. Kon mandum lagée nyan, limong boh geupeugah. Nya. Peurtama, meuseudeukah saboh tabri 10 bala. Nyan meuseudeukah keupada ureuëng-ureuëng nyang hana butuh. Toh ureuëng hana butuh? Jak jok udeueng keu keupala dinas. Adak hana tajok geutanyoe, gobnyan na tadroe geuh. Nya, jak jok breueh barô keu Bapak Bupati. Hana butuh. Meunyoe kamoe di Lhong, jak jok boh drien keu Pak Camat, gitu. Nyan saboh tabri 10 geubalah. Nyan dalam kitab Bughya Mustarsyidin. Nyang saboh teuk, saboh tabri 90 balasan. Nyan meuseudeukah keupada ureuëng-ureuëng nyang butuh daripada ureuëng sakét, aneuk yatim, nya, fakir miskin, saboh tabri geubalah 90. Kemudian nyang keulhèe, saboh tabri 100 balasan. Nyan meuseudeukah keupada keuluwarga dekat dan sahabat dekat. Toh keuluwarga dekat, abang droe, adék droe, akak, aneuk bang, aneuk kak, aneuk ayah cut. Nyan keuluwarga dekat. Dan sahabat dekat, ngon saho-saho sajan tanyoe sabe, ngon saboh sikula, ngon saboh beuet, ngon saboh gampông. Óh sakét geutanyoe ijak bak geutanyoe, sakét jih tajak bak jih. Nyan saboh tabri 100 balasan. Nyang keupeuet, saboh tabri 900 balasan. Nyan meuseudeukah keu mak droe dan keu ayah droe. Adak jakeuet pih jeuet cit tajok keu mak droe keu ayah droe. Nyang peunteng, mak dan ayah nyan gohlom wajéb nafakah ateueh geutanyoe. Gobnyan mantong jeuet geumita reuzeuki keudroe. Tapi meunyoe mak ka lumpuh, gobnyan hana sapeue na lé, ka sakét lumpuh, mita reuzeuki han jeuet lé, nyan han jeuet lé tajok jakeuet. Pakon? Kareuna gobnyan ka wajéb nafakah ateueh geutanyoe, sebagaimana wajéb tabi nafakah keu aneuk kandong. Tapi meunyoe mak nyan glah keudroe geuh, jeuet mita reuzeuki bacut-bacut keudroe, cuma gobnyan hana meucukupi, adak jakeuet pih jeuet tajok. Aneuk droe, abang droe geutanyoe nyang ka glah ka jimita reuzeuki keudroe hana wajéb lé nafakah ateueh geutanyoe, jeuet adak tajok jakeuet. Apalagi seudeukah biasa, seudeukah sunat, leubeh gét tajok keu mak droe, keu ayah droe daripada tajok keu ureuëng laén. Nyang keulimong, saboh tabri 900.000 balasan. Limong macam bunoe. Saboh bri 10 balah, saboh bri 90 balah, saboh bri 100 balah, saboh bri 900 balah, saboh bri 900.000 balasan. Nyan keu soe nyang 900.000 nyan? Seudeukah keupada ulama-ulama nyang saleh. Ulama nyang saleh, bék ulama nyang jahat. Bék lagée Buya Syakur. Nyan ulama jahat nyan, awak peubrôk Islam. Neuturi Buya Syakur. Neuturi. Nyang cék geuting ôk lagée engkau mah. Nyan cukôp brôk akai. Cukôp brôk akai. Peue peugah, Islam bukan agama yang sempurna. Ijak peugah bak keue kafé-kafé dum, bak tokoh-tokoh kafé. Na sakét até na. Meunyoe han beungéh, geupeugah lé Umar, nyan kon ureuëng, keulidée. Meunyoe nyan narit ikheun keu agama, geutanyoe han beungéh, nyan kon ureuëng, keulidée. Man istughdiba wa lam yaghdab fahuwa himar. Ureuëng nyang ka jatah beungéh, han beungéh gobnyan, nyan kon ureuëng, keulidée, buah lé Saidina Umar. Peue narit Buya Syakur? Islam bukan agama yang sempurna. Tidak ada yang sempurna di dunia ini. Beungéh na han? Meunyoe han beungéh, kukheun jok keulidée. Nya, hana sempurna. Murtad han? Murtad. Murtad. Nya. Pakon murtad? Kiban tapeugah Islam bukon agama nyang sempurna. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini, ya Muhammad, aku sempurnakan agamamu bagimu. Ka lôn sempurnakan agama gata, hai Muhammad, keu gata. Allah nyang peugah Islam agama nyang sempurna, kiban tapeugah di geutanyoe hana sempurna. Ka saboh. Nyang keudua, ulok lom. Nabi Muhammad tidak pernah merasakan dirinya benar. Murtad han? Nyan teupo narit? Buya Syakur. Buya idéh nyan, kiai nyan, pesantren ubit raya. Ya, tapi kiban tapeugah teuma, Muhammad tidak pernah merasakan dirinya benar. Kiban tidak pernah merasakan dirinya benar? Nabi bersifat sadak. Nabi sangat benar, hana mungkin Nabi bohong. Peugah Nabi hana merasa dirinya benar, nyan pun bermasalah dengan iman. Karena Nabi sifatnya sadak, amanah, tabligh, dan fatanah. Itu sifat Rasul. Ka, na lom nyang leubeh sakét lom. Peue? Di dalam Ka'bah terdapat patung-patung. Watée sahabat-sahabat Nabi Muhammad geureuloh patung-patung nyan, Nabi geularang na gamba Bunda Maria di dalam Ka'bah. Gamba Bunda Maria nyan han geubi lhoh lé Nabi. Begitu dekatnya Nabi dengan orang Nasrani. Ih, nyang peureulée peugah peue? Geutanyoe ngon ureuëng kafé hanjeuet, peue nyoe, harus beumeulihek-lihek keudeh. Nya, maka peureulée-lah peugét Islam laén, Islam Nusantara. Meunyoe Islam Arab, Islam nyang geuba lé Nabi Muhammad, nyan radikal. Ka, kreueh, hanjeuet meungon-meungon ngon kafé. Jadi peureulée peugét Islam laén, namanya Islam Nusantara, murtad han? Murtad. Anggapan kepada agama yang geuba lé Nabi Muhammad itu kurang sempurna, murtad. Nah, kemudian na lom pengakuan Buya. Istri Nabi yang pertama itu Siti Khadijah berasal dari orang Nasrani. Khadijah ureuëng Nasrani, ureuëng Kristen. Padahai manusia yang paling awai meuiman daripada kalangan ureuëng inong adalah Siti Khadijah. Soe peugah Khadijah dari Kristen? Ulok nyan. Nyang leubeh sakét lom ditantang hadis Nabi. Ureuëng Islam meyakini bahwa soe nyang teumé kheun kalimah la ilaha illallah keunarit nyang teurakhir, ureuëng nyan tamong syeuruga. Geujaweueb lé Buya, "Mana mungkin gara-gara ucapan orang masuk syurga?" Peue hana geuteupeue bahwa nyan hadis Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, la dakhalal jannah." Soe nyang ucapkan narit terakhirnya kalimah la ilaha illallah, ureuëng nyan tamong syeuruga. Geupeugah lam tafsir, artinya yadkhulul jannata bighairi hisab, masuk syeuruga tanpa hisab. Sabab nyan tamong syeuruga, ureuëng mukmin bandum tamong syeuruga, walaupun hana geukheun la ilaha illallah. Maksud Nabi, soe nyang teumé kheun la ilaha illallah keunarit terakhir tamong syeuruga, artinya tamong syeuruga hana pareksa sapeue. Nyan hadis Nabi nyan. Geupeugah lé Buya, mana mungkin gara-gara ucapan orang bisa masuk syurga? Peue hana geuteupeue lé gobnyan? Peue hana geuteupeue na hadis nyan? Meukhatib-khatib di masjid dum nyang kon Buya dum geuteupeue, masa Buya hana geuteupeue nyan hadis Nabi, meumeuruwa jiteupeue? Bèk ilèe tapeugah Buya, meuruwa jiteupeue bahwa nyan hadis Nabi. Soe nyang teumé kheun kalimah la ilaha illallah keunarit nyang terakhir, ureuëng nyan tamong syeuruga. Nyan hadis Nabi nyan. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, maka geutanyoe tapiléh gurèe, ulama untuk geutanyoe cok ileumèe beutapiléh. Tanyoe bahaya that tabeuet meunyoe bak ureuëng kon ulama nyang saleh, meunyoe kon ureuëng saleh. Maka geutanyoe santri keu na watèe tabeuet taklim muta'allim. Peurtama that-that geuyue piléh ilèe gurèe ureuëng nyang alim, bèk orang nyang bodoh. Keumudian geuyue piléh lom ureuëng nyang gèt sifeuet. Meunyoe roh tapiléh gurèe ureuëng nyang hana gèt sifeuet, musibah geutanyoe. Hana peue-peue, hana peue-peue ka beungèh, ka kugom paleuet, hana doa keu kah donya dan akhirat, bupang po aku, hana peue-peue. Payah tapiléh gurèe ureuëng nyang sabar. Adak salah-salah geutanyoe geumaafkan, gurèe geutanyoe peumaaf. Watèe salah geutanyoe geupoh, geupoh nyan kon kareuna beungèh. Meunyoe sidroe gurèe geupoh murit sampai luka, sampai patah, dosa, walaupun murit. Mak ayah geupoh aneuk luka, patah, sampai buta mata, teulheueh gigoe, dosa, walaupun nyan aneuk geutanyoe. Poh, poh kareuna takdib, tapoh untuk tapeurunoe, bukon kareuna geutanyoe beungèh keu aneuk. Hana ureuëng geutanyoe nyang beungèh keu aneuk. Mak sayang keu aneuk, ayah sayang keu aneuk. Geupoh, geupoh kareuna sayang, gobnyan ingin aneuk beucarông. Toh bukti sayang, buktinya bila ipoh lé gob, gobnyan beungèh. Geujak tuntut rumoh geujak. Peue kajak poh aneuk lôn? Kupeuet kah jak poh aneuk lôn. Hai kalon droen neupoh, ban kupoh dia bèk that droen. Lôn kupoh kon kareuna beungèh keu aneuk, tapi kareuna sayang. Bak lôn mi, peureunah keujadian ureueng agam hana seungaja beungèh keu aneuk hana ijak beuet seupôt, geurhom ngon parang. Hana geusangka aneuk keunan iplueng putôh mak urat beutéh. Ngon parang geurhom, geurhom kon rhom bam bit, geurhom peutakot. Keubeutulan aneuk keunan iplueng. Putôh urat beutéh mak, rhot lagèe. Lheueh nyan gobnyan sakét droe-droe geuh sampai meuninggai droe-droe geuh. Aneuk seulamat nyang keunong parang gobnyan abéh umu. Dum nyan beuban bak geuingat, "Ya Rabbi, pakre ék rôh keujadian ateueh lôn lagèe nyoe?" Seudeh that gobnyan. Bak 'oh geuingat geubayang nyan gadôh lé pikeran lom. Gadôh ingat, asai ka teuingat gobnyan nyang rhom aneuk, gadôh lé ingatan. Beuarti sidroe ayah, sidroe mak sayang that keu aneuk. Geupoh, geudhôt, macam-macam, nyan bandum-bandum nyan kareuna ingin aneuk beugöt. Bèk sampai aneuk han item beuet. Nah, han item seumayang. Gobnyan kan teuingat keudroe geuh watèe geuwoe bak Allah teungoh, watèe geuéh lam kubu, aneuk i donya teungoh imeujudi, aneuk i donya ka ipoh gob. Meunyoe lôn bang, lôn peugah aju bak droeneuh, meunyoe aneuk han item beuet, aneuk han item seumayang, ha, akai brôk, jimeujudi, jimabôk, watèe droen keuneuk woe bak Allah, droen ka sakét-sakét, droen ka tuha, meusapeue bèk neukeubah keu aneuk, sang leubeh göt lagèe nyan. Sabab meunyoe aneuk nyang jahat, takeubah péng sama deungon takeubah modal. Miseue aneuk geutanyoe cit tukang judi, atawa jih agen sabu, maté droen tinggai hareuta keu jih miseue meuseureutoh juta, kon ka meutamah modal lom jih. Meutamah modal lom. Jadi meunyoe lôn, meunyoe aneuk han item beuet, seumayang han item, jahat, jimeujudi, jimeusabu, meu-en chip, meusapeue bèk neukeubah. Neupeuabéh bandum hareuta, barô tawoe geutanyoe bak Allah bah tinggai jih inan. Nyan kira-kira droen ék cocok lagèe nyan? Ha? Neujaweueb bèk teungiek-ngiek lôn. Ya. Ka, keumbali teuma bak sot geutanyoe. Watèe geujôk reuzeuki lé Allah Taala, tapeurgunakan keupada jalan Allah supaya geutanyoe mangat jeuet tatamong syeuruga deungon péng nyan. Tanyoe biasa meunoe yo that tatakot keu gasien. Nyoe kah? Droen neutakot nyoe meunyoe tameuseudeukah neutakot keu gasien. Bu, Nabi neujanjikan ureueng nyang meuseudeukah han gasien. Seumaken le geuseudeukah, seumaken kaya, han gasien. Abdurrahman bin Auf, sidroe sahabat Nabi nyang cukup kaya. Uroe malam geuusahakan droe beugasien, han item gasien. Han item gasien, Bu. Abdurrahman bin Auf geumoe sabe geumeudoa bak Allah, "Ya Rabbi, neubri lôn, ya Allah, beugasien. Ya Allah, neubri lôn beugasien, ya Allah." Han item gasien, kareuna Abdurrahman bin Auf geuakui lé Nabi sidroe ureueng nyang cukup le meudeurma, cukup jai geujôk seudeukah. Pakon geumoe Abdurrahman bin Auf, ibu bapak sekalian? Abdurrahman pernah geudeungoe saboh hadis Nabi, "Ureueng kaya teulambat tamong syeuruga 500 thon seuteulah tamong ureueng gasien." Nyan hadis Nabi. Ureueng kaya teulat tamong syeuruga 500 thon seuteulah tamong ureueng gasien. Yo that Abdurrahman bin Auf. Malah Nabi neupeugah lom bak Abdurrahman, "Wahai Abdurrahman, gata harôh tausahakan droe beugasien. Meunyoe gata meuninggai dalam keuadaan kaya lagée nyoe, gata akan tamong syeuruga seucara meurangkak-rangkak." Geumoe sabe Abdurrahman, "Ya Allah, neubri lôn beugasien, ya Allah, neubri lôn beugasien." Tapi han item gasien. Pakon han item gasien? Kareuna Abdurrahman le that geumeuseudeukah. Hareuta tameuseudeukah barakah, sehingga meutamah, meutamah, meutamah lom laén-laén. Bu, nyoe lôn peugah seudeukah Abdurrahman. Watée lheueh meuninggai Rasulullah, tinggailah peurumoh Rasulullah sikureueng droe. Maséng-maséng peurumoh Rasulullah geujok seudeukah lé Abdurrahman bin Auf sidroe 40.000 dinar. Sidroe peurumoh Rasulullah geujok seudeukah lé Abdurrahman 40.000 dinar. Seudangkan dalam 1 dinar simayam siteungoh méuh. 40.000 dinar sama deungon 60.000 manyam méuh. Meunyoe uroe nyoe takali simanyam 4 juta, 3 juta, nyoe 3 juta, 3 juta simanyam, ya, jidong péng 168 miliar untuk sidroe peurumoh Rasulullah. Kali sikureueng. Na le? Na le? 168 miliar untuk sidroe peurumoh Rasulullah. Peurumoh Rasulullah nyang tinggai sikureueng. Padum kah? Na kureueng harta Abdurrahman? Hai tem kureueng. Hai tem kureueng. Geumeuseudeukah untuk prang Tabuk 200.000 dinar. 200.000 dinar. Jai that kaya, keukayaan Abdurrahman bin Auf brat that le. Uroe meuninggai Abdurrahman bin Auf, geuhitong harta oleh sahabat untuk geubagi keupada ahli waréh. Padum jumlah harta watée meuninggai? 2.560.000 dinar. 2.560.000 dinar. Watée geurupiahkan, 10.752 triliun. 10.572 triliun. 10.000 triliun mantong pane dum péng. Uroe nyoe nyang teukaya di dunia, soe nyang teukaya di dunia uroe nyoe? Soe? Soe? Hai kupeue cit WA teuma jaroe. Elon Musk nyang paleng kaya di dunia uroe nyoe, nyang na pabrik pesawat luar angkasa, macam pabrik. Padum keukayaan jih? 3.000 triliun. 3.000 triliun rupiah. Keukayaan Abdurrahman 10.572 triliun. Lhée kali leubeh kaya dari nyang teukaya di dunia sekarang. Hai tem gasien bu Abdurrahman bin Auf. Saboh uroe, watée ka sahabat-sahabat Nabi teubiet dari Madinah jak u prang Tabuk, sahabat-sahabat ka abéh jak u Tabuk. Kareuna prang Tabuk treb, bak korma sinoe di Madinah rab jeuet panen, kréng mandum tho, kareuna hana soe rawat, hana soe siram. Di Madinah jadilah boh korma rab panen nyan brok bandum ujong bak, kareuna sahabat ka jak muprang u Tabuk. Leumah pikeran Abdurrahman nyoe meunoe, supaya lôn mangat gasien, ubena boh korma brok nyang na di Madinah nyoe lôn bloe bandum. Keu masalah ho taba eunteuk hom, nyang peunteng sahabat-sahabat Nabi nyang jak muprang ka na péng dua neuk sapo. Sabab ureuëng nyan óh geuwoe u Madinah hana peue pajoh lé, boh korma brok bandum ujong bak. Jadi maunya Abdurrahman bin Auf supaya sahabat Nabi beuteubantu, sabab barokon ka geujak muprang. Óh geuwoe u Madinah hana lé peue pajoh. Geucok sikap lé Abdurrahman, geupeubloe ubena lampôh, geupeubloe ubena rumoh, nyang tinggai hanya saboh rumoh untuk geuduek keudroe. Ubena péng, bandum geubloe boh korma brok lagée hareuga korma biasa geubloe. Ubena korma brok di Madinah meusaho bak rumoh Abdurrahman lagée gunong bak sampéng rumoh. Uroe nyan barô geukheun lé Abdurrahman, "Alhamdulillah ya Allah, Droen ka neuteurimong doa lôn, lôn uroe nyoe ka gasien. Mudah-mudahan lôn bisa tamong syeuruga beusama deungon Rasulullah." Lheueh geukheun doa nyan, ka trok utosan dari Yaman. utusan raja dari Yaman, bahwa di Yaman keunong peunyakét sakét pruet, meunyoe tanyoe lagée MM, muntah meucrét. Keunong peunyakét nyan di Yaman nyan sideh menyeluruh, lagée tanyoe keunong corona, meunan. Jadi, dueklah rapat doktor-doktor di Yaman, tabib-tabib di Yaman duek rapat bandum, peue ubat nyang paleng gét untuk peunyakét nyoe. Cok keusimpulan doktor, ubat nyang paleng gét untuk peunyakét nyoe adalah boh kurma, bro. Ha. Jadi, dikirimlah sidroe utusan dari Yaman beurangkat keunoe u Madinah untuk jak mita kurma, bro. Ikheun awak Madinah, hana payah neujak mita, neujak laju bak rumoh Abdurrahman bin Auf. Gunong sinan kurma brok, ka abéh geubloe geuh nyan. Meurumpok ngon Abdurrahman, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Dari pane?" "Kamoe utusan raja dari Yaman." "Ho na tujuan?" "Kamoe jak mita boh kurma brok." "Keupeue?" "Di Yaman keunong peunyakét, Teungku. Di Yaman keunong peunyakét. Jadi, ubat nyang paleng gét adalah kurma brok. Teuma padum neubloe sikilo?" "Kamoe bloe deungon hareuga 10 kali dari kurma gét." Kheun Abdurrahman, "Ya Allah, musibah lom lôn, musibah lom lôn, ya Rabbi." Óh ban geupeubloe 10 kali leubeh kaya dari baroekon. Hai tem gasien, pakon hai tem gasien? Karena seudeukah itu barakah. Jadi, bék yö keu gasien gara-gara seudeukah. Abdurrahman geumeudoa beugasien, hai tem gasien. Ka, cuman Abdurrahman di antara sahabat 10, Abdurrahman nyang teulat tamong syeuruga. Tapi, ha, na tapi, karena beliau sangat sayang kepada Ummahatul Mukminin, peurumoh-peurumoh Rasulullah dum, sampai-sampai Nabi watée keuneuk wafeuet geuhôi peurumoh bandum serta dengan Siti Fatimah. Geuhôi bandum peurumoh Nabi neukheun, "Wahai istri-istri lôn, lôn hana treb lé lôn woe bak Allah. Gata nyoe bandum akan tinggai. Dan gata nyoe bék seudeh, bék teumakot. Na sidroe sahabat lôn nyang cukup seutia keupada Ummahatul Mukminin, keupada istri-istri lôn bandum. Keusetiaannya sampai geujaga keupada nafkahnya." Geutanyong lé Aisyah binti Abu Bakar, "Soe sahabat Rasulullah nyang sayang that keu kamoe, ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Abdurrahman bin Auf." Geuleueng jaroe Nabi geumeudoa keu Abdurrahman, "Ya Allah, berikanlah Salsabila kepada Abdurrahman bin Auf." Geutanyong lé Aisyah, "Peue nan Salsabila nyan, ya Rasulullah?" "Salsabila adalah mata air syurga." Nyan hana geujok keupada sahabat laén. Geumeudoa khusus lé Nabi, "Ya Allah, berikanlah Salsabila kepada Abdurrahman bin Auf." Nyan meurumpok hadiah bak Rasulullah, mata air syurga. Nyan geujok keu Abdurrahman bin Auf. Mungkin ibu-ibu teuingat dalam até, "Salsabila lagak na, na sam nyang taboh nan aneuk miet inong göt, ha?" Göt. Göt. Meuseu lahé aneuk miet, soe Teungku lôn boh nan, lôn teuingat ata watée ceuramah Teungku Zulbahari malam nyan, Salsabila, mata air syurga. Göt bèk. Nyan. Karena meunoe teuk watée ka neukalon lagée nyan dalam hadis atau lagée nyan lam Quran, gohlom teuntée göt. Bèk neurabu aju. Na ureueng geuboh nan aneuk Hawiyah. Hawiyah sabab na lam Quran. Hawiyah nyan neuraka nyang paleng su'uem. Nyan nyang geujok keu kafé-kafé seumah patong dan kafé-kafé nyang meungaku droe Tuhan masa lam donya. Hawiyah. Nyan meunyoe na neuboh neubalek aju. Neubalek. Hana peue neubalek-balek. Nabi Muhammad 600 droe sahabat nyang geugantoe nan, teumasok Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf, nama gobnyan watée awai soe? Ha? Abdul Ka'bah. Nama droe geuh awai, ya? Ya, Abdul Ka'bah. Geugantoe lé Nabi Abdurrahman. Teumasok nyan, Abu Bakar nyan geugantoe nan lé Nabi. Ya, nama gobnyan awai Abdul Uzza, hamba patong. Pane na jeuet geutanyoe hamba patong? Tanyoe bandum hamba Allah. Jadi nama Abu Bakar pun geugantoe lé Nabi Dari Abdul Uzza menjadi Abdullah. 600 droe sahabat Nabi nyang geugantoe nan lé Nabi, karena nama sebelum Islam nyan hana sesuai lé deungon nama jinoe. Teuma peue peungaruh that deungon nan? Rayeuk mi! Raya that peungaruh deungon nama. Geupeugah dalam kitab Nawadir, karangan Jalal Al-Mahalli, uroe akhirat na ureuëng tamong syeuruga gara-gara nama. Gara-gara nan tamong syeuruga. Nan sama ngon nabi, nan sama ngon nan ulama. Jadi, watée geuhisab uroe akhirat, watée geupareksa ateueh timbangan, 50-50. Keubaikan 50, keujahatan 50. Timang idong boh céng lagée nyoe. Nyan lah hadis Nabi meunan. Ka. Keumudian oleh Allah geukheun bak malaikat nyang timang, "Hana sapeue na keuleubihan nyang laén bak jih." Nya, watée geupeugah lé malaikat, "Nyoe ya Rabbi, 50-50, keubaikan 50, keujahatan 50." Seukiranya na bacut teuk keubaikan, nyan langsong tamong syeuruga, hana tamong neuraka sama sekali. Kareuna tanyoe ibu bapak watée geutimang, bacut na leubeh amal keubaikan, nyan hana tamong neuraka lé tanyoe, langsong tamong syeuruga. Tapi meunyoe meutamah amal keujahatan walaupun bacut, nyan tamong neuraka ilée. Óh habéh geutot keujahatan nyan, barô tamong syeuruga. Maka di donya meuleu-leu pahala. Bacut leubeh keubaikan, hana tamong lé lam neuraka. Geumaafkan deungon kasih sayang Allah, hamba nyoe geupeutamong dalam syeuruga. Óh ban geutimang hamba Allah nyan, 50-50. Geukheun lé malaikat, "Hai, aci jak mita syafaat itah bacut bak-bak gurée, bak-bak ngon, bak-bak murit, ci jak mita. Bacut tateumeung ka jeuet." Ibeudôh sigam nyoe, ijak bak ngon, ngon sabe-sabe donya. Ha? Ngon nyan leubeh jahat dari jih. Ban trok keudeh. "Bang, droe ku ka lheueh timang. 50-50. Bacut teuk meutamah, droe ku tamong syeuruga. Neubi ata droe bacut jeuet." Meunoe kheun bang nyan, "Kacok di bandum keudeh. Sabab lôn ka kukira-kira, meunyoe dum kah, meunyoe dum göt kah na taseumayang sigoe-goe, 50-50, meunyoe lôn sang hana ceurita. Sabab meunyoe kah ka cue manok, ilôn leumo. Hana ceurita. Meunyoe kah ka piep siuroe simalam limong goe, ilôn 10, berarti lôn ka jeulaih keudeh. Jadi meunoe, daripada tamong bandua, kacok aju keu kah, ka tamong kah." Ibeudôh sigam nyan cukup seunang jih iwoe aju bak mizan, bak timbangan. Óh trok keunoe ipeugah, "Ya malaikat, nyoe kam tamah." Pane dari ngon. Óh ban geutimang ka leubeh amal keubaikan. Geutanyong lé Allah, "Pane kah nyan?" "Lôn ata ijok ingon, ya Rabbi." "Pat ngon gata nyan?" "Ideh, ya Allah." "Ijok pahala keu gata?" "Nyoe, peugah bak jih sigoe yue tamong ngon jih lam syeuruga." "Pakon lagée nyan, ya Rabbi?" "Kareuna jih sayang keu hamba Lôn. Gata adalah hamba Lôn. Ureuëng nyang sayang keu hamba Lôn, Lôn sayang keu ureuëng nyan. Peugah bak jih sigoe, yue tamong lam syeuruga." Bulat iplueng. "Hai, geupeugah lé Allah, yue tamong bandua tanyoe. Bandua tamong, droe-droe keu yue tamong." Alhamdulillah. Allah sayang keupada ureuëng-ureuëng nyang sayang keu hamba Allah. Nyang geupeuleueh lom inan lam tafsir. Allah han geuteurimong tobat ureuëng-ureuëng nyang deundam deungon hamba Allah nyang beuralom. Soe nyang ingin geusayang lé Allah, sayangilah hamba-hamba Allah. Meunyoe geutanyoe mantong na sidroe teuk ureuëng nyang deundam ngon geutanyoe, na ureuëng Islam nyang deundam ngon geutanyoe sidroe teuk, han tapeumeuáh dosa jih, nyan hana peue jak lakée amphon tanyoe bak Allah. Ya, Allah pun neupeugah bak Musa, "Kaifa tarju ay yarhamakallah wa anta la tarhamu ibadallah." Musa, peugah sigoe bak umat gata, pakiban awaknyan diharab kasih sayang dari Lôn, padahai awaknyan hana sayang keu hamba Lôn. Umat Nabi Musa ilakée amphon bak Allah tieb malam, tapi sabe keudroe-droe awaknyan deundam, han dimaafkan dosa keuluwarganya, dosa saudaranya. Maka geutegur lé Allah, "Hai Musa, Peugah bak umat gata sigoe, pakiban awaknyan jiharab kasih sayang dari Lôn, padahai awaknyan hana sayang keu hamba Lôn. Jadi, soe nyang ingin beugeusayang lé Allah, sayangilah hamba-hamba Allah. Woe bak thot nyan. Ka sigam nyan tamong syeuruga. Geutimang saboh treuk. Ka 50, 50 lom. 50, 50 lom. Geuyue jak mita syafaat lagée sigam jih bunoe, nyan pih hana jiteumeung. Ka. Meunyoe meunan meunoe, geukheun lé Allah Taala, geutanyong bak malaikat, "Aci tanyong sigoe bak jih. Yoh masa i donya na peureunah iduek-duek sajan ulama?" Ai gam, ikah watée masa i donya na tem ka duek-duek ngon ulama? Hana lôn malaikat. Hana, ya Allah, hantom peureunah duek ngon ulama. Ci tanyong sigoe kon duek beuet, pajoh bu sajan ulama, ci tanyong na sigoe. Ka pajoh bu ngon ulama na ikah i donya? Hantom jih dah. Hantom, hantom, ya Allah. Ka ci tanyong sigoe nan jih na sama ngon nan ulama? Gam, soe nan kah? Joni, malaikat. Joni, Joni nan, Joni nan jih, ya Allah. Aci lop buku sigoe keu Allah Taala na nan ulama nyang nan Joni. Geulop lé malaikat. Na, ya Rabbi, awak Medan. Meunyoe meunan peugah bak jih sigoe yue tamong syeuruga. Dalam kitab Nawadir, maka nan bu peungaroh. Bék neupakat ngon lakoe wan neuboh nan aneuk. Hanjeuet keubuet. Inoe ka musém inoe, musém. Cok nan mak bacut, cok nan yah bacut, peusaho boh nan aneuk. Soe nan ayah? Hanafi, cok Fi. Soe nan mak? Siti, cok Ti, peusaho jeuet TV. Oh rayeuk ipeugah haba han lheueh angén. Han teumé culok teubé gob sikrek. Lam teupui peugah haba. Gawat TV nyoe, TV jih, TV jih nyang ka maté lampu hana peugah haba lé. TV nyoe lam teupui peugah haba. Neujak bak teungku neutanyong, "Teungku, nyoe na lôn teumé nan saboh, sang meukeunong lôn ék göt." Ha. Maka ureueng-ureueng jameun dum neukalon nan sama-sama, sama-sama dum. Gobnyan kon peureulée nan beukeuren dan bék na nan aneuk gob. Nyoe nyang cukôp hék lawét nyoe, ureueng droeneuh geutelepon lé teungku-teungku dum. Geutelepon teungku nyoe ka lheueh na aneuk nyoe neubi dua boh. Óh ban takirém nan geubalah lé lôn, "Oh, nyoe bék, nyoe sama ngon nan aneuk sekdes." Takirém lé laén lom geutanyoe. Geubalah lé lom, "Nyoe bék, nyoe sama ngon nan aneuk bang." Ureueng jameun saboh rumoh sama-sama nan. Nan aneuk Abdullah, nan droe geuh Abdullah. Lagée nyan sahabat-sahabat Nabi dum Abdullah, Abdullah, Abdullah dum. Karena sebaik-baik nama geupeugah lam kitab nyan adalah Abdullah. Nyang keudua Abdurrahman. Nyan meunurot nyan, meunurot nyan lagi. Ya, kemudian nama-nama nabi, nama-nama malaikat jeuet boh na ureueng, soe nan Jibril. Jeuet, soe na ureueng Mikail. Jeuet. Nyang han jeuet boh nan nama-nama Allah. Soe nan Rahman, han jeuet. Soe nan Rahim, han jeuet. Soe nan Ghaffar, han jeuet. Payah tamah Abdul. Abdurrahman, Abdul Ghaffar, baru jeuet. Ya, Abdul Aziz, baru jeuet. Beuna tamah Abdul. Ya. Jadi rayeuk peungaruh deungon nama. Ya, ureueng bisa tamong syeuruga gara-gara na, gara-gara gét nama. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, geutanyoe nyang ka geupeujeuet lé Allah keupada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat merasa bangga dan berbahagia. Leubeh-leubeh Ramadan nyang akan datang nyoe geujok keupada umat Nabi Muhammad, hana geujok keu umat Nabi nyang laén. Seunang até mantong Ramadan gohlom mupat, geutanyoe ka geuampuni dosa oleh Allah. Nabi pun neupeugah, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niran." Soe nyang seunang até deungon itamong buleuen Ramadan, nyan geupeuhareuem tuboh ureuëng nyan lé Allah dari apui nuraka. Artinya, geuampuni dosa. Nyoe Ramadan karab itamong, na keunong nyoe? Seunang keupeue? Kadang meunoe seunang sabab seupôt ayeue keudeh watée buka puasa. Ha, na boh rurôm, ya, na ié putéh, na aneuk jok, seupôt kan. Bék kareuna nyan seunang. Peue cit? Seunang keu buleuen Ramadhan, kareuna Ramadhan nyan, peue makna Ramadhan? Panas atau membakar. Meunyoe taleueb kamus, Ramadhan artinya panas, membakar. Pakon geuboh nan nyan? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala geutot dosa umat Muhammad di dalam buleuen Ramadhan. Tanyoe meunyoe tapuasa Ramadhan peunoh, hana bolong-bolong, watée trok uroe raya, ai Aidil Fitri. Aidil Fitri kembali kepada fitrah, kembali kepada suci. Óh tatamong uroe raya singoh gleh dari dosa. Maka inoe tanyoe beuseunang keu buleuen Ramadhan, peugét persiapan-persiapan untuk tatamong dalam Ramadhan. Leubeh-leubeh tanyoe teungku-teungku, keunong-keunong, imum-imum traweh, peugét persiapan dari inoe. Malée geutanyoe ngon murit, óh ban taseumayang bak balée, taseumayang bak meunasah, ayat traweh 10 boh ka tuléh bak bintéh, "Alhaakumut takatsur." Teungoh seumayang, kan geuyue bak teumpat sujud, óh trok bak ayat jungkot lé, "Wal asri innal insana lafi khusr." Malée ateueh geutanyoe gurée bak keue murit. Peugét persiapan sigohlom tatamong Ramadhan. Apai doa-doa kamilin nilai ya. Nyoe doa kamilin payah cok Yasin ubit. Cok Yasin ubit apai. Ladôm geutuléh, geutuléh bak keureutah. Watée woe traweh geupuwoe. Malam singoh jak dai mun traweh geuba lom. Bak gampông lôn na nyang salah cok keureutah nyan. Óh lheueh geutuléh. Lheueh seumayang traweh, watée baca kamilin, ban geusuet dari kéh, óh ban geubuka ka surat tanoh. Ka kon surat kamilin, surat kamilin ka tinggai lam laci. Malée ateueh nyan tanyoe gurée-gurée nyan. Beudôh uroe nyoe peugét persiapan-persiapan untuk tasambot buleuen Ramadhan. Ka, bunoe keunan lôn peugah, dosa raya that geutanyoe mi meunyoe tinggai seumayang. Uroe nyoe lam Ramadhan nyoe neucok keuseumpatan, ya, tapi bèk peugah-peugah bak awak laén. Ya. Seumayang traweh neuniet aju neukada suboh. Bèk neuniet lôn seumayang sunat traweh, neuniet aju lôn seumayang fardhu suboh. Dua rakaat tiga saleuem ka saboh suboh. Ka nyan, bèk riôh-riôh. Ya, jadi simalam, simalam 20 rakaat seumayang traweh, ka lheueh neukada suboh 10 malam droeneuh, 10 boh suboh. Meunyoe simalam 10 boh suboh, meunyoe neutraweh tiep malam, 30 malam, 300 boh suboh ka lheueh neukada. Teuma teungku meurugoe ateueh han tateumé seumayang traweh, hui, hana rugoe. Sapuboh, saboh tapeubuet nyang wajéb, geubi pahala lé Allah sama lagée 70 goe tapeubuet nyang sunat. Dua rakaat neuseumayang traweh, dua boh rakaat neuseumayang suboh, 70 kali leubeh gét daripada neuseumayang traweh. Seumayang traweh adak tinggai hana peue-peue, kareuna nyan sunat. Tapi meunyoe tinggai suboh, lagée ata bunoe, 28.800.000 thon lam neuraka ka lheueh neukada, peue lom goh neukada. Neucok keuseumpatan laju, bèk rayeuk su neukheun usali. Iteupeue lé gob. Bèk neukheun usali jeuet cit, kareuna usali hana wajéb, sunat. Allahu Akbar. Droen lam até neuniet ulôn seumayang traweh, ulôn seumayang fardhu suboh dua rakaat ikôt imum. Watée trok fadlan minallah, droen neukheun cit. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah, la ilaha illallah. Kheun cit nyoe. Ata hana geupeuhareuem kheun nyan keu ulôn seumayang suboh. Kheun cit. Nah, teuma teungku imum seumayang sunat, geutanyoe likot seumayang wajéb, ék jeuet. Lam kitab nyan na geupeugah, imum seumayang dang duek, geutanyoe likot seumayang tadom, jeuet. Imum seumayang wajéb, tanyoe likot seumayang sunat, atau seubaliknya, imum seumayang sunat, tanyoe seumayang wajéb, jeuet. Imum geuseumayang suboh, geutanyoe likot seumayang luho, jeuet, eunteuk tatamah keudroe dua rakaat. Nyang han jeuet dua boh seumayang. Imum seumayang gerhana, tanyoe seumayang luhu, nyan han jeuet. Karena seumayang gerhana dua boh Fatihah, dua boh rukuk, dua boh sujud. Sedangkan seumayang laén, sigoe Fatihah, sigoe rukuk, dua goe sujud. Seumayang gerhana, Fatihah dua goe. Óh habéh Fatihah, rukuk. Sami'allahu liman hamidah, Fatihah lom. Kon Rabbana lakal hamdu. Karena hana sama nazam seumayang, maka han jeuet. Nyan saboh nyang han jeuet ikot imum. Saboh teuk, imum seumayang manyét, tanyoe seumayang luhu. Karena seumayang manyét hana rukuk, hana sujud. Seulaén nyan, jak buet nyoe hana peue-peue. Imum seumayang sunat, tanyoe likot seumayang suboh. Tuhat uroe raya, 300 boh suboh ka lheueh takada seulama puasa. I dalam nyan uroe-uroe neutamah lom, hai biet tinggai suboh likot dum hat masa SMP, kadang na tinggai hat masa, hai peue meu SMP meuinoe tinggai dum. Nyoe kah? Meuinoe tinggai dum mantong, neuulang, neukada teuma. Neuulang. Nyan cara, salah saboh cara. Ya. Cuma bak laén, meusu ureueng laén jeuet tapeugah nunggu. Hai jeuet pakon man neupeugah neupeurunoe bacut meunoe. Bèk karu-karu goe. Ladôm teuk meunoe watèe usali nyoe kan ka sama-sama tahu nyoe. Oh, watèe usali, watèe seumayang tarawèh geu-eu ateueh ngon. Hi tuboh. Hi tuboh lah. Cuma hana kunut, teungku. Hana peue adak hana kunut. Bèk neukunut, sabab imum hana geukunut, droen bèk neukunut cit. Ma ék jeuet seumayang suboh hana kunut? Jeuet, karena kunut nyan hana wajéb. Kunut nyan sunat. Nyan salah saboh cara lôn peugah keu droeneuh ibu bapak sekalian, supaya mangat abéh bagaih neukada seumayang. Nya, mangat bagaih abéh. Ka mi kah? Ka. Dalam menghadapi buleuen Ramadhan nyoe, tanyoe beuet mi meutuwah ayah nyang berbahagia, tapiôh siat. Ya, dan pat-pat na pengajian lagèe adék-adék miseue keubeutulan seumayang tarawèh meusigoe ngon tabeuet. Adék-adék dum beuna beuet di rumoh, atau pat-pat na pengajian nyang mungken ikot, taikot. Lôn takot meunyoe tapri total, ka abéh lalée ngon HP. Ka abéh lalée ngon HP, ka hana lé beuet. Seumaken treb hana tabeuet, até seumaken koto laju-laju, sehingga watée lheueh nyan ka han ék lé jak beuet. Nyan nyang paleng tatakot. Ka, nyang keudua, peusan ulôn tuan keupada jamaah beuet bandum, tanomlah rasa dalam hati galak keupada beuet. Geutanyoe hana reuncana takoh beuet, seulama mantong ék taôi, ék taseuk, ék tameutungkat, neubri ya Allah até lôn beugalak keu beuet. Ya muqallibal qulub, wahai nyang balik-balik até, Tsabbit qulubana ala ta'allumika. Ya Allah, neubalik-balik até kamoe, beugalak kamoe untuk meujak tuntut iéleumé Droen, ya Rabbi. Bila geutanyoe meuninggai bak uroe singoh, insya Allah meuninggai dalam keuadaan meurumpok pahala syahid, uroe akhirat singoh akan geubri syeuruga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, ka 2 jeuem lôn tuan dong di hadapan droeneuh, tanyoe bunoe awai tamulai, awai tapiôh. Geupeugah lé Abi nyoe yo that keu ujeuen deungoe. Nya, tatakot teuk meunyoe teulat tamulai, toh jeuem. Alhamdulillah, mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe geupeuseulamat lé Allah dari ujeuen, dan peue nyang ka lôn tuan sampaikan mudah-mudahan beujeuet keu manfaat bagi kaum mak dan kaum ayah bandum, dan beujeuet keu bahan ulangan bagi ulôn tuan sendiri. Sigohlom tawoe leueng jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. آمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. آمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا. آمين. ولجيراننا ولمن أحسن أحب إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اختم لنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا بقول لا إله إلا الله. ربنا يا ربنا باعدنا من البلاء من الطاعون وغيره من كل مرض مشكلة. ربنا يا كريم باعدنا من الرجيم من الكروب يا حليم واكشف عنا من السقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Demikian yang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh kureueng beurayeuk meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, komen. Oke.